Okay. Hello, hello. Dam maw Zomi? Tuni kigin khol lo pin mate, Topa deihna om hinteh. Ko Zomi Women Power ten live hong khau ngei maw? A taktak in ah ko pen Wednesday night ta in ah kal nih khat vei ding a ci hi napi in ah, Zogam a thupiangte ngaihsut ciangin ah mate, mipite a lunghimawh, a lungzing ahi zong, a patau ahi zong mi tampi tak om ding ahi cia, tuni zan in ah i vekin ah mate, hiah, We Love Zomi te ahi zong, ZDF te ahi zong, dente a makaite maw, ko zong ka sap uh hi in ah, amau teng tawh, ko Zomi Women Power teng tawh, hih teng ah mipite mate, news tuamtuam update na hong nei nuam ka hih man un ah, tuni zan live pen emergency na hong ki live ahi hi. ZDF te bangin tu zan live le zong ko pen a live kha lo ding hi in ah, amau live lo ahi teh ko hih teng ah mate, hong live thei ka hih man un ah, tun live ah hong lut a kuamah peuh in hehpihna tawh share na na meksak vo maw? Share, share, share na na meksak un la. Zogam a ding tulaitak i dinmun pen ngaihsun taktak leng mate, thukpi a ngaihsun le a khasiat huai mahmah khat hi. Zomi le Zomi a kido tawh, a kikap tawh cih dan news tuamtuam om in ah i lungnuam lo lua mate. Tua hi ciangin ah tuni zan in ah hiah thu ngen khawm ding, fundraising live hi lo maw, tuni pen sumdonna om lo ding, tua hang a no star khawng bel kipia thei ziahziah mate, tua teng pen Zomi Women Power te i general fund ah pai ding in ah, Zogam tangvalte a ding mah a kizang dingte hi maw. Tua hi in ah tuni live ah hong lut khempeuh a kuamah peuh hehpihna tawh share na meksak un la. Tun a sawt lo in ah patna ah mate ko, patna la tawh paisak lo in ah, tun la a hoih mahmah khat mate, Khazih galkap cih la pen en ngai khawm ding in ah, tua sung teng ah lungsim thungetna tawh Zogam ah galtai ah a om mate. Tulaitak bang i zak dan a bat le thu bang a tuamtuam om mawk in ah, ei lah a Tidim lian ah zong om kei hang in ah, a Tonzang lian ah lah om kei hang in ah, tua i zak dante i et et ciangin ah Tidim ah bang mi teng a bei ta cih dan mate, gal kitai gai ta cih dan khawng i ngaihsut ciangin ah, i unau, i sanggam, i si, i sa, mi tampi tak tulaitak genthei mahmah uh mate, genthei mahmah uh. Hih US lamah innkuanpih a omte bel phadawm zaw deuh in ah, a huh a panpih a om lo mate, a cin a ke ahi zong, sum le pai a nei vet lo ahi zong, koi teng tai ding thei lo. Ahih kei leh gal hong tung ding leh lau mahmah a ci in ah, a cimawh a dong tuak mi tampi tak om ding in ah, amau teng khempeuh pen i sisanpih, i mipih vive hi maw. Tuate a ding in ah tuni zan in ah thungetna neisak ni in ah, tun la Khazih galkap cih la khat ngai khawm ni in ah, i vekin ah lungsim thungetna nei khawm ni cih hong zawn nuam ing ei maw. te zong zak nop ei mate, pawlkhat ten video en kisa kei hang ei cin a hiate yo sound tuamtuam tawh hi na mate. A la zong zak nop mahmah, Khazih galkap mate, Khazih galkap Jesu in ei lam hong pang peuh leh a kigual, a gualzo ding hi hang ei maw. Tua bulphuh in ah tuni in ah i vek a thu ngen khawm, la ngaih kawm in ah zong lungsim thunget zong a nei khin ngeingai ding in ah zong hong lamen ing ei maw. Tua in ah tuni a sisin pen ko nupite pen bel hua dan a schedule lua a maw, planning lua om khol lo in ah. Tuni tak ZDF ten live om lo ei te bangbang hi leh a lungleng, a khuangai, thu a thei nuam i Zomipihte a ding ei teng in bangbang hi leh live khah ni cin nitak nai 4 pawl khawng ciang kikum sansan in ah live hong khah hi ung in ah mate. Kigin kholh luat, tua gen ding, tua gen ding cih zong om lo lo. Tua hang in ah Pasian in hong tonpih ngiat ding in ah zong lamen ung ei maw. Tua in ah tuni patna, a patna ding in ah, a tawntung in ah i sim det mate, i gen det, i taite det khat hong makaih ding in ah Ni Cin sam photphot ni maw. Aman a kisam bang in ah a lungsim a om teng hong gen ziahziah hen aw. Tuni bel hiah Zoom ka tutpih mate, Zomi nupite bel muang nia ding ei, amau a gen ding uh zong tam mahmah in cin ngaikhawm ngeingai ni. Tua khit ciangin ah a share zong tawm lai hi ni mate, view 200 bek, Zomi 200 bek om kei ni mate. Leitung bup ah Zomi tampi tak om hi hang ei maw. I kithutuak loh luat manin ah tun i Zogam ah, bangci ding a, a dong tuak taktak ahi ve, ei le ei mah mate. Mite nong kidosak ta. Tua dan khawng i tuak ciang i kithutuak loh luat man cih pen kithei mahmah. Tu hun in ah, hih dan in ah i pangkhop kei leh mate, mailam a ding pen ngaihsut huai, ngaihsut ngam huai lo. Tua hi ciangin ah tuni live ah zong hehpihna tawh tha hong pia un la, star khawng zong hong lot ziahziah un la mate. I vekin ah ma pangkhawm ni, i Zogam a ding thu ngenkhawm ni. Tua khit ciang tuni live ah hong en khate mate, Pasian nasem lungsim a sukha in ah, special prayer maw. Special takin ah Zogam a ding thu ngen nuam ing, hih live ah hong join nuam ing na cih uh leh, hehpihna tawh kei Messenger ahi zong mate, Zomi Women Power te i page ah ahi zong hong zasak leh teh ko a Zoom link hong khak nung ei maw. Tua tengah nang Zogam Zomi a dingin ah thungetna neisak nuam ing na cih uh leh ko hong welcome mahmah ung ei. Ko tuni pen thugen ding cih zong ka cial khol uh zong kuamah om tuan lo a, bangbang hi leh ei dan mah in ah thu thei nuamte a dingin ah bangbang hi leh thu gen ni, i vekin ah thu ngenkhawm ni cih tawh hong kipankhia ka hih ciang vua mate. Tuni live en khate in, pastor te maw, Zomi Pasian nasemte in thungetna na neihsak nop uh leh Zogam a dingin ah hong welcome mahmah ung cih zong hong gen nuam ing. Tun Ni Cin hun ci ni maw, aman a kisam bangin ah a lungsim a om teng hong pulak in cin, i sap ding, i sep ding a kisam teng zong aman mate, ama hoihsak dangin ah hong gen suak in ci ei maw. Hello. I dam kim tek dingin hong lamen ing ei maw, Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh hong ngai mahmah ing ei. I kimuh loh sawtsa lua ing ei, hong ngai mahmah ing ei. Tua ahih manin thu dang bangmah i gen ma-in ah i hihna, ei man i hihna maw, khatvei i cihsa a om mah bangin pulak photphot dih ni ei, pulak masa ni ei maw, thu dangdang i gen ma-in ah i hihna ciat pulak ni maw, thum vei ta. Khat, nih, thum, maite na hong kim ciat phot vo le. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun pan hi. Zogam hi, Zomi ka hi. Kei ka omna mun man hi. Zomi ka hi. Kei ka omna mun man hi. Zomi ka hi. Tun ei panmun ciatciat ci mai ni maw? Ci kik ni le, khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi. Zogam tunnu ka hi. Kei ka omna mun man hi. Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi. Zogam tunnu ka hi hi. Khai le guai, hih teng i cih deudau ciangin ah comment ah zong i tavuan ngeisa mah bangin i hihna ciatciat maw? Na at suk pah ziahziah phot vo. Na at suk pah ziahziah phot un la, hih cih ciang a ci ngam lo khiankuan khawng i om kha hiam cih zong khat veivei ka lungngai a. A ci ngam lo i om le bel thuman thutak a dinpih ngam lo zong kicih pah lian ding bel i sang kei, kingaihsut huai ding ai ve maw? Tua i cih teng pen Pasian thu pen thuman hi, sihpih ngam ing i cih a leh tuate zong i hihna khat za a za a pom ta dingin cih ngamhuai lua hi, lungsim suahtak huai hi cih a thakin khatvei kipulak nuam hang ei. Tuni takin mipite cih bang om tuan lo in ah, i vek a i mapan khopnate a beisa, i sepi bawlnate khat khit khat, mit a muh le khut a lawn a hong om to saksak i Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Bang hang hiam cih leh hihte khempeuh eite thahatna zong hi masa lo a, Topa in hong thukimpihna a om man a, i nasepnate, i mapannate, i sepkhop i bawlkhopnate khempeuh mitmuh a hong omsak hi zaw hi cih tuni takin a thakin kipulak nuam hang. Tua ahih manin a beisa hun dan mah in ah lungkiat nading le haksatna tampi tak om kha ding hi. I mai-ah meipi kai-in khimkhua zing i sak hun zong tam veipi tak om khin kha hi. Himah le hihte khempeuh a beisa i kalsuannate mah bangin ah tuate sangin ah zong i kalsausak zawk semsem hong kul a, tuate mah bangin ah kalsuan semsem kul ahih manin khut kilenin na sem khawmin kalsuang leng den ciangin ah i Zomi buppi mualah i suak khawm liailiai ding a, tua ni tak ciangin ah lungdamna khituite a luang ding hi. A beisa hun ai le bel lungkhamna khitui tam luan zaw ci mai ni maw, lungdamna zong a om sam hang. Mailam ciangin ah ko bang ka sunmang khawng uh ka kikup uh cianga, tua hun ciang tua ci ding, tua ci ding, tua teng, tua teng hi ding, tu laitaka i haksatna le i vaipi veng peuhmah le ei nupite sep ding, i Zogam sungah nak tam lua mahmah, meigong tagahte a kipan pitek putekte i hih zawh zah a i mapan nading tam lua cia ka gel uh ciang bang zan hak dedek zen a maw. I pasalte anglum, i tate i kawi nading teng nusia zen a, nupi to takpi maw. Tua teng khawng kikum a, a na zan hak dedek hi ung in ah, tu laitaka i buainapi teng hong ven khit ni tak ciangin ah, nopna gal i kai nading a, a nop ding dan na mitkhau na ngaihsun khawlin na lungsim un na gel khawl leu te nak nop lua mahmah ding e. A beisa a bat a i saksak la kiphuakte, tua hun tak ciangin ah, mu taktak ding hang a mate. I khut a lawng ding, i mit a mu dingin en a zal zo khawm kha ding, a zal zum khawm kha ding ahih manin nakpi takin lawp hang. Tua hi in ah, hih Women Power tawh kisai in ah themkhat kong gen nop in ah, ko, no, kote, note cih bang om lo, mipite cih bang zong om lo, i vek a khut khat tawi khe khat khai bang a kal kikim a a kisuang khawm hi in. Ahi Zoom khawng pan a hih dan a a tu zaw deuhte pen, bangci dia, tanu cih dan deuh e. Gentehna bang hi leh, en Zogam tangvalte 10, 20 pia nuam giauguau in tua ei piak bekin la bangmah thi ziau lo lo. Bangmah kimang thei lo maw. Tua ahih manin ah gawm khawmin kai khawmin ah tua mun ah maw, hih Women Power kai khawmin ah hi leng, en pek 5 pan kipan ahi zong, pek 1 pan kipan ahi zong, tua i piak khop teng pen, 100, 200 hong suak leh amau a dinga an nek khat nek nih na cingtuam ding ci-a i kikholhkhopna ahih manin ah, kote note cih om lo ahih manin. Tua ahih manin hih Women Power panin ah 1900 hun lai dan a kalsuannate zong om nawn lo maw. Cihte na sangsiam uh diam thei lo in ah, i ko ngaihsutna, kei ngaihsutna bek a hoih hi cihte pawl hi lo in ah, ei, kal kikim a kalsuan khawm i hih manin ah, bangci dia, hih dan a tanute tungah tua ci lunggulh ing, tua danin kalsuang leng ci-a zong thapiakna ahi zong, no lampang pan a cian piakna ahi zong, tua dante pen a tawntunga kisang den, kiza nuam den hi. Tua i sep zawh ding le i sep zawh loh ding bel i vekpi tunga hong om leuleu ven cin maw. Tua ngaihsut hoih piaknate khempeuh pen i veka i tavuan nei ciat hi hang. I ngaihsut hoihnate khempeuh gawm khawm leng maw, i kulhpi ciang khawm ni cih mah bangin ah, tukum i thubulphuh mah bangin ah, i siamna ciat gawm khawmin i kulhpi ciang khawm peuh leng zawh lah ding om lo a. Dena i pulak mah bangin Zomi ka hi hi, Zogam tunnu ka hi hi, i cihte khempeuh den ciang mualah i suak khawm liailiai ding, tua ni ding i mitkha in ngaihsun kawmin, i lungsim in gel kawmin ah, i Zogam ngaihsun kawmin ah tuate hih leng, i hih theihna ciatciat pana ma i pan ding pen thadah huai, lungkiat huai cih bang mahmah om ngei lo ding hi. Tua ahih manin nakpi takin i lungdam hi. Tua ahih manin tuni takin kei kiang panin ah tua teng cing hi la, i vekpi in i kimuh loh zong sawt ahih ciangin ah a tawpna khat awng khawm le la leng uh ti ngei guai. Awng ni ei, awng ni ei. Na omna mun uh ciat panin ah na hih un ah, a gualzo pente tunga gualzo pente ka hi hi ci ciat ni maw, i khut i taklam hi hi dan a lam ciat ni ei maw. Sin phot dia le. Gualzo, i ci phot dia khat vei kisin phot dia le. Khat, nih, thum. Gualzo, gualzo pente tunga gualzo pente ka hi hi. Jesu hangin maw. Jesu hangin. Jesu hangin. Khat, nih, thum i vekin ci phot ni ei le, ci ton ni ei. Gualzo pente tunga gualzo pente ka hi hi. Jesu hangin. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei le. Lungdam lua, lungdam lua. A zang nop mahmah mate, ni cian bel thugen siam mahmah mawk in a maw, kei bang bel a tui suak ing a thugen khong ka ngaih ciang maw. Tua in ah, Lai Siangtho ah zong om khin mate. David tawh Goliath tangthu khong en ziau leng a neu mahmah hang Pasian in ompih peuh le a kizo ding ei mate, kuamah lungkia kei ni ei. Tuni Zomite i tha nem lua. Kei zong ka tha nem maw. Khatvei ciang ka ut teng, hi genpute group te i phin nopna i ut teng i at gawp hangin ah i Zogam pen bel kuamah phal kei hang ei mate. Ei teng mah in, ei a Zomi galkapte khut sung mah a deihsak hang ei. Tua in ah tuni in ah tua dingin ah nakpi takin ah thu ngen ni. Live a en mi 318 a om a, a share pen mi 100 val bek om ei maw. Tua hi in ah hehpihna tawh hih live zong a en a kuamah ciat in khatvei bek share thei hi kei ei. Nih vei, thum vei, li vei group tuamtuam ah zong ki share thei mate. Tua hi in ah thu tuamtuam hong gen dingin ah hiah news pupite pawl zong kahtaina zak nop mahmah ding hi ve aw. Tua pen a tawm pen mi 500 bangin i zak kei leh bang ken pammaih a sa e. Ki rewind kik, kizo khol lo mi zong kibuai ei cia maw. Tua in ah share tawh nasia takin ah na share ziahziah inla, Facebook ah zong na muhsa dan ah add follower khong na cih leute no kiang follower a om zahzah in zong na mu thei ding cih dan hi mate. Tuni pen ei teng thasan khawm ni hi hang e, a lungkia tuamtuam mate pawlkhatte ei lek e, ei a bangci dan ahi a ci a, a lungkia ei, ei khom taka kilungkia hi mawk e. Maw, siang gen mai leng kei mang ka lawmpa pen Zomi a vei mahmah, Zomi a in mahmah khat, pasal khat ka neih mana kei zong hih ciang dong Zomi a ding a pang hi na. Amau bang zan sima a meeting te ka et ciang ngahpih vet lo kai ve. Zan nai 2 le lang, zingsang nai 2 le lang dong dong meeting in ah khatvei ciang en bang, no meeting zah in ah gualzo leng bang gualzo pen ni ei khong ka cih hun zong om mah tawh, bang hang cileh i lawmpate kihehpih lua. Cih dan hi na, hih live a en mate, Zomi papite zong tha hong san ngeingai vo. Na sisan teng uh hong sosak vo. Chin State ah Zomi tam pen ci-in ah tun a gual lel ding, mun khat khit mun khat pia ding cih pen hi thei vet lo mate. I vekin ah pangkhawm leng bang hangin ah zo lo ding hiam? Bang hangin ah gual zo lo ding hiam? I vekin ah i kithutuak loh manin ah nua kuai rawh ca suai le a cih danin ah sahangpi in mate tun i kim ah hong ngak gige hi ei. Tua hi ciah i vekin ah i kithutuakna i lak ding hun hi ei mate tu laitak. Tua hi na share ziahziah unla. Tua khit ciangah star zong hiah hong pia ziahziahte tungah zong lungdam zong na pia ziahziah vo, star guah na zusak vo. Hih ko kiangah hong lut sum le paite pen kisuanna piang a lungleng zong nei kei ung in ah mate, sum hong kipia khempeuh pen Zogam Zomi, Zogam galkapte a ding a kizang setset hi na, na sum uh pen mawk bei vet lo ding. Mate hih na star na piak ziau pen a bei vet ding sa vet kei vo. Na khaici tuhna man mahmah hi cih zong gen nuam ing mate, minam thupha, gam thupha a ngah dingte hi uh ci. Tua khit ciang dente zong na lungsim ah hong sukkhak luat leh zomiwomenpower@gmail.com ah zong Zelle pana zong kikhak thei na, tua teng khempeuh zong ko ZDCI mate. Tua tungtawnin a ko zong na na khak thei ding. Tuni pen fundraising live bek hi lo. Tua hangin a Pasian in hong ompih le na lungsimte, na lungsim kongkhakte hong kihong dingin ah sum khawng den khawngte lamet lopi a dollar 10,000 khawng ci khat khawng zong na om thei e maw, kigen thei lo maw. Tua in a sum pen bek a kisam den. Galkuan nang pen sum bek a kisam den hi mawk in a, tua pen i vekin a pangkhawm ni. Zomite i minam zong mi nuai ah a omte hi lo, a minam zong tam, population zong tam, tuang gual lel den cih peuhmah bel ei bang ko numei khat nangawn bel zum cih taka zum ung ei. Maw, no pasal hi tuni hian live a en mi 400 lakah Zomi papi bangzah na om uh diam cih na hong challenge nuam ing. I vekin a pangkhawm leng bang hangin a gual zo lo ding hiam? ZRA te gual lel den kei ci na ko ko no bangzah panpih ngei na hiam? Tua a ko ngeite in bangzah na khasum uh, na thatang uh bangzah tawh panpih ngei na hiam ci na tuni na hong challenge nuam ing. Tua hi na tuni na share in ka cih mah bangin na share le mi 100 bang kai na nakpi takin a lungdam mate. Tuni short speech ahi zong mate, long speech ahi zong a ut zahzah hong gen thei dingin a ZDF panin a mate secretary Pu Thangpi mate na ut zahzah hun hong zang vo, ko bel hua biakinn tungah thugen ding cia minute 5 bek hun ngah cihte pawl hi lo. Na ut zahzah news Zogam thu na gen nop teng hiah hong gen ziahziah vo maw, hong gen sak ziahziah un cin a ko Zomi Women Power ten phal takin a hong pia ung ei. Minute pen unlimited hi, unlimited hi na. Special guest mate Pu Thangpi zong muak ni ei mate, ama tung pana ngai masa ni maw i vekin a. Hello, hello, shalom, shalom. I dam tek hiam o? Zomi Women Power nupi pawl, nungak pawl ci ding, ci dektak kha maw, kia nupi pawl lungdam mahmah ei. Ko ZDF meeting committee sungah zong Zomi Women Power panin a thum hong kihel un a. Amau kihel, amau hong kihel kei leu, kiho dan khawng nuam pha lo hi vaw. Khat veivei mah Zomi Women Power mah le neng khat nom saw e maw ei, kicing suah in a, khat vai khat veivei hawmna nuam ci tua. Tua zong mipi teng theisak nuam ing ei. Tua khit ciangin a, Zomi Women Power te in a, a sep a bawlnate uh thupi thei mahmah in a, kipat ua kipan tu ciang dong pen a etteh tak cing mahmah uh hi. Nu din munah amau limtakin a panmun hong la hih theih bangbang uh, a siam theih tawp, a hih a bang ciang ngaihsut theih tawp uh, a vai bang ciang ngaihsutna khempeuh suk kang, hih theihna khempeuh suk kang liang a hong kitom khia uh ahih manin a amaute tungah zong lungdam mahmah hang. I minam a dingin a lamthak hong suan uh ahih manin a zong mailam hunah khangthakte a dingin a, Zomi Women Power numei a kihel kha teng ahi zong, mailam hunah hong kihel lai dingte zong a etteh tak cing mahmah uh makaite hi cih zong ken hih panin a hong theisak nuam ing. Tua tuni tang bel makai pipi Lulun in a, tuma nai khat nai nih pawl ang gen ahih ciang a thu tampi, laisim bel a news lampang hi le ci in a, gen ding bel kigin hi hi ci om lian kei zongin a news zak tuamtuamte hi hen la, tua ma in a, a ZDF pana hong pai ka hih manin a ZDF tawh kisai neng khat theihsakna ci ni, en tua hong nei ning in a, a ZDF bel ken sa mah bangin nung en zong Pu Khat Thang hiah, Zomi Women Power in a na na sam khin man tua ZDF pianzia thu teng hong gen khin, ken tua teng hong gen ban nawn kei ning in a, kalsuan zia ding mailam hunah, cianlai hunte bangci kalsuan ding, fundraising tawh kisai ahi mah bangin a bangci kalsuan ding ci a tomno cing khat in a ken hong gen masa phot ning. In a, ken sa mah bangin a pawlpite ahi zong, kipawlna khuate ahi zongin a, tuate in a man hong panpih ciat ding uh. I Zogam, i Zolei pen ei teng mah in a pangkhawm a i sepkhop kei leh midangte in a ei hong, midangte in ei hong panpih cih tanga kai gam le lei hong deih go hi zaw ahih manin a i pankhop loh phamawh hi. Vai khat peuhpeuh hawmna ah ZDF in a pen, ZDF sungah pen kihel ngeingai a tamzaw thahat theih nading a kingaihsun ahih mah bangin a vaihawmna peuhpeuh ah man hong panpih ding uh, tha nong piak ding uh cih tua UK a ken hong cihpih ding uh, tua ken a masa in hong gen nuam ing ei. En tua ahih manin a ZDF sungah zong makai committee kibehlap, mimal kibehlap thakin a nuam zong thangahhuai mahmah hi. Gam le lei a dingin a deihsakna nei vive ahih manin a tua thangahhuai mahmah ahih manin a, mipi in a zong tha pia in a, i gam i lei a cing a kem ding a kipiakhia, taksa tawh kipiakhia Zogam galkapte tha theih nading ahih nading ei mun khat panin a tha i piak ciat ding cih tua ken a masa in a tua teng hong gen nuam ing. Tua khit ciangin a news tawh kisai pen a tamzaw bel news te pen thu tuamtuam pen manlang mahmah in a tu hun ciangin a, pawlkhat bang tun gen le hang a minute pai a na kikhel phial in a, news pen ei gen sanga manlang zaw ahi zongin a, kei bat khak sun teng, tunai a ka bat khak sun teng Kawlgam vai ahi zong, Zogam vai ahi zong, US vai, thu tuamtuam ci ni genna in ah ken hong hel hi ne, hi leng. En tu kha 15 ni a hih Naga te in ah amau i ngeina kum thak pen hih Lahei khua ah nuam takin ah bawl uh cih tua kigen maw. En Naga te pen amau dan ei Zomite zong ut pia Naga te pen amau self administration a nei uh, amau le amau ki-uk maw, ku pai phiat han kun a nei uh hi in ah amau i khuapi khat tua Lahei ah nuam taka a bawlna sungah pen a kum thakah amau i ki-ukna hun sung 2024 sungah Naga minamte gam le lei ahi zongin sum le pai bawlna te ahi zongin ah, a tuamtuam ah khantohna tampi om hi cih tua zong a niu ah kigen in ah tha tua bang ka sem khak ciangin ah tha ngah mahmah ing. Ei le ei bang zong ki-uk self administration zong ngah hi lehang tua dan a khantohnate i Khuado kum thakte ah guai tu kum hih bang hih dan hih dan tua sem khawm thei a ngei, lampi puah thei a ngei, gam le lei tua ci ei ci a bang ci dia, report piakna tua dan a mi news sim hi nawn lo, mi in ah ei news hong sim kik ding cih khawng ka ngaihsut ciangin ah tha ka na ngah mahmah hi. Tua hi manin ah Nagate, amau i sepnate zong, amau le amau ki-ukna dinmun a ngah zawhnate uh tuate etteh tak cing ka sakna zong tua ken a news ka sim tungtawnin ah tha ka ngahna hong hawm sawn hi ing. Tua khit ciangin ah hih i Kawlgam pen i zakzak sa mah bangin ah, tulaitak SAC in ah amau tukum sungin ah A aw kiza lo ci ei. Aw kiza lo maw? A pat pan hong pan ding ka hia? Kiza mah. Kiza. Ei kiang pan kiza ei. Aw, hia, hia. Gen suak aw, kiza mah ei. Ong ot, ong et, ning khat ong ngaih ot lai ding ka hia? Ai ve, hih tukum Kawlgam ah 2025 kiteelna bawl ding ci-a, hih SAC in zong a gel uh hi in ah. En, tua kiteelna tawh kisai hih Kawlgam sung kilem nading na a sem ahi U Khon Sai cih i a genna ah pen Kawlgam ah 2020 kiteelna om ding le hih stakeholder tuamtuam ci mai ni, kipawlna tuamtuamte khatvei tua kiteelna tun ma-in ah, thupi taka kimuhkhawmna om ding kisapna zong a man gen in ah, ahi zongin ah tulaitak tua SAC in ah tua dan lampang, bawl ding maw, bawl lo ding cihte pawl, thuging pen amau nei khial nai lo suang ve maw. En ahi zongin ah amau kiteel ding pen gel hi pung in ah tua dan a kikupkhopna, hi again, UNA spokesperson U Miu Chaw bangin a genna bel hih khat le khat kikal ah a om ding kipawlna kician khat kisam ci ve maw. Aman a genna bel, a gennopna bel gampi, ei khuaveng ahi Sente bang hi leh ci a hoihna zong, U Miu Chaw in a gen. En a hang pen lang le langah thau tawi hi tuaktuak ta maw. Thau tawi hi tuaktuak ta i cianga, a thau lawng uh pen thakhat tua hei vat tuak tek ding uh, haksa sa ding uh i cianga, kiho dan ding zong haksa ding. Tua i cianga Sente kikalah hong om le amau zong, ei Kawlgam a dingah awza zong nei uh, ahih mana tua hoih a sakna uh, a ngaihsutnate a genna hi. En a beisa, 2024 December kha 15 ni a mate, i SAC le MNDAA te i kihona tawh kisai a Lashio bang zong pana, i galkapte in ah MNDAA te pusuah ding. Tua khit ciang hi Lashio pana paikhia ding, gamgi sumbawlnate limtak hong kik nading ahi zong in hih a galmatte uh a khahkhia kik ni ci MNDAA te tungah ngetna nei hi mah taleh amau MNDAA ten bel awlmawh lo. Ahi zongin ah, zan, tuni 17 leng zan ni suak ve maw. Zan ni, tu kha 16 ni, Sen gamah Sente palai sepna tawh zong amau a nih veina a kimu hi in ah, en a tua thu pen zong bang hong ci ding cih zong kithei nai lo cih tua amau Ahih manin ah hih bialbial teng pen kiteelna, Kawlgam sunga kiteelna teng tawh hong kizawi tawn thei to dingin ah ngaihsutna om in. Tua khit ciangin ah hih i zakzak mah bangin ah Northern Alliance thumte zong amau mun tekah alliance a neih uh hangin ah bel amau mun tekah amau i dan tek mah in om maw, alliance cihcih bel a kipawlkhawm cih ahi zong amau mun tekah pen amau a do veve uh hi in ah, a do dan khat le khat kibang lo ahi zongin ah kipawlna thumte in ah kiho ding cih pen amau kuakua tawh kiho, ngaingai ye ya kiho ding cih bel a genkhia tek uh hi ta maw. Ahi zongin ah tua kihona uh a bangci ding cih bel kigen theih cianna bel om lian nai lo suak ve. Tua hi in ah Kawlgam vai ah, tua ciang kiteelna vai, i gam vai pen a thahatte i zia le tung pen en le hang Kawlgam kihei dan ding kimu thei cih dan mah banga tu laitaka i Kawlgam sunga a thahat deuh i zak gei deuh tua kipawlnate. Tua khit ciangin zong thuging tuamtuam bel om ci mai ni. I tu kha 15 ni a kipan zong EAO pawlkhat in ah zong galmai panna nei ding, kipan ding cih khawng zong thuging tuamtuam om in, tuate pawl pen bang ciang bangci dan amau gel uh cih zong theih lian om kei in maw. Ahi zongin ah i Kawlgam pen tuni le zing ciang cih nangawn ah zong khuahun a kihei lianlian ahih manin ah kizakkhak ban teng tua teng tua ciang hong hawm thei hi ning. Tua khit ciangin ah hiah Middle East ah pai phei le hang, tunai in ah zan cimawk tu zing suak ve, Israel Sabbath zingsang lam maw, Hamas tawh kikap loh ding amau deal pen Israel government in ah thukimna nei ta maw. In a beisa 15 ni bang pen hih Gaza Strip sungah amau hih nasiataka bangcia galmatte uh khahkhia ding cih khawng, nuamna ci mai ni, a nuamna uh ngaihsut kholhna ci mai ni, Palestinian te bangin zong kikap loh ding deal tua dan a zak uh ciang amau na tongtong khol phial uh e. Ei dan bangbang zen phial bel maw, nuam khol uh pawlkhat. Israel te zong Hamas te i mat teng hong tung kik ding cih ngaklah uh ahih cianga tua news khawng a ngaihsut kawm ciang amau nuamsa uh cih dan. Hi in ah hih Gaza Strip ahi zongin Hamas te le Israel piatana zong damdam in ah amau kikap lo ding ci phot ahih cianga hun saupi a dingin ah damdam in ah hong hoih to dinga bel a um uh ahi ve maw. In amau a beisa kha 15 sung bang a na kikap ngenge uh in ah gal a kido uh hi in ah, siatna, supna, a sum a bai, galtai, inn le lo sia cih tampi tak om in ah tua teng amau a tut kik uh ciang zong kikap ceasefire bawl phot in ah tua khit ciang damdam in ah hun a kikhel thei leh, hei to leh hoih ding hiam cih tua ngaihsutna nei uh hi in ah, i US kumpi bang kikhel leh dam in ah hong hoih to thei, ahih kei leh lampi dang khat zong pai thei lai maw cih khawng hi, in Middle East tawh kisai pen. Tua khit ciangin ah TikTok pen tuni US Supreme Court a lelh dikdek khit ban uh ah TikTok app pen US tua Sunday ni a kipan kiblock ta ding maw. In kiblock cih ciang a tomin hi App Store pan kilakhia ta ding suak ve. In a hangpi pen bel amau TikTok pen Sen minamte i nei hi ci a amau US Congress te in ah a gengen zong suat ta e, 2023 kum pek pan a gen uh hi in ah. Ahi zong a TikTok te bangin zong hi ByteDance pan a Sen minamte hi nawn lo in a zuakna uh minam dang hi, non-Chinese te hi a cih nangawn zong pen Congress in ah bill pass veve in ah, tun tulaitaka President Biden in letmat thu ahih cianga tua TikTok pen App Store pan tu Sunday ni a kipan kilakhia ding ci hi in ah. TikTok pen i theih banga video app hi in ah, ei sunga zong kigensiatna khat le khat zong tampi om mai ni, video tua dan mah off limit a zang tam lua e, Mangkang hi menang midangte zong maw. En amau political, bang hiam propaganda hihna khat le khat kikapna cih khawng zang. Tua khit ciang hi a diakdiak bel hi US in lau bel national security risk dinga tua piatana om thei ding hi cih tua a launa uh tawh a khak uh em, a khak nop uh em maw. A nei pen minam dang ahih cianga cih khawng. En a deih lo khat uh bel, nawhtaka lakkhiat theih dinga gel uh suak ve. Ci hi na. En hi a US mah hong tung ding Monday ni, Martin Luther King holiday maw, Monday. Tua ni pen hi Trump inauguration ding ni ding hi na. Tua ni pen a ciciat a Washington DC ah khuavot mahmah ding cia genkholhna om e maw. Minus 11 degree ciang bang tung thei ding. Ina sang pen le 23 degree high tua ciang hi thei. Ahi zong a vot ding lam um mawh zaw dan a gen uh. Tua ciang a President Trump in a bel hi US Capitol sunga rotunda a maw, tua tek teng a amau oath ceremony a bawl ding cih tua bel man gen. Ahi zong ina pawlkhat te bang a pualam a bawl ding a dawn a, a lianpipi a piate bangin zong sam kei, ticket a ngah theih na maw, tua hi rotunda sunga mi 20,000 kim khong bek tai cia maw. En tua hi gentehna i Facebook pute bang zong a 1 million bang a pia cia maw, hi vai ding a cihte pawl. En tua pen tua hi US Capitol Rotunda sunga oath a bawl ding bel khat veina hi lo maw, a nih veina suak ve. A beisa 1985 kum a zong President Donald Reagan, Ronald, not Donald, bang zen, Ronald Reagan ina hi a nih veina inauguration a bawl ding a man Capitol, hi Rotunda mah Capitol hi a dome sunga maw, suak ve, tua sunga bawl hi ci tua. En US tawh kisai hi US politic hong pai ding vai teng tawh kisai tua teng hi en la. Business le economy ah tulaitak cryptocurrency a neite khang pian ahih ciang maw, neng khat nuih mai pian ding. Ahi zong ina S&P 500 pen 1% bek kah bilbilo hi ve tuni maw. Ahi zong beisa hun te bel neng khat, Dow zong pen 0.78 hi na. Nasdaq bel a sang pen hi bilbilo maw, Nasdaq 1.151 hi, tua pen hi company khempeuh kigawmna percentage ka gen hin, one point cih khawng zong mau hi a company dangte tawh sang pipi a kah ciang a kah zo pan hi. Ahi zong a crypto lam pai leng Bitcoin zong bel neng khat hong kah to. XRP bang zong a beisa ni nih ni thum hong nak khan mahmah ve maw, percentage in. Doge pen tuni hoih. And Doge neite bang tuni nuih mai khia mahmah ding na ve maw, percentage 13% bang hi ci ngel veng a. Ahi ciang a, tua President Trump inauguration man khin le, ahih kei leh 2025 sung bang amau a gelna uh ah Doge bang zong. Doge mah amah, Doge tawh, tua ciang khat pen bang hi pak hiam, min bang mangngilh zen in. Bitcoin tawh amau neng khat kizop tekna pian om in maw, trending en le hang a tet a ciah kibang pian e amau trending maw. En Bitcoin a kah le a dangte zaw kah suak a damdam a maw. En Doge bang bel hi analyze in a genna ah 0.35 to $1.12 ciang bang pen 2025 sungah a tet a ciah om thei ding hi ci a analyze in gen e. En a beisa hun sungah pen hi Fed chairman Powell in a tu genna hanga neng khat hong kesuk maw, I think sen 31 ciang khawng kesuk hi ci ngel veng a, hiang tun hong kah to ding tuni bang 40 val ci kha. En a kimawl nuam ta ding in a cryptocurrency zong tua dan in a kah to lo dang hi thika dangte zong, business dangte zong et thei ci mai ni. Tuate bel cai lua in a nidang ciang hun ngah ciang in a kikum kik ni in a. Business tawh kisai Zogam ah pen tulaitak i Zogam pen SAC do ding a kisa hi pong napi han in a, a yang a taktak a pen trade war hi pian zaw in kei bang mun kei personal analyze a maw. Tua in i sang i langte, CNA, CNF te na hong do to i cih pen amau a galkap do cih sanga ei gam sunga sipuai lan ciang sum lut, sum tum, sum pusuak teng a let nop man uh hi in a, trade war hi pian e. En amau la deih lo, en zong amau tua len i sipuai lan ciang teng len kha len nai lo i ciang a len zo leng ei zong thahat ding ci le i langte nang lau in a, ei sungate pawlkhat hong zang in a hong kitamsak nuam ci ahih manin a, hi kipawlna nam nga om ci mai ni, Thautawi ei, Tedim, Tonzang, ci kha bang. Thautawi kipawlna nam nga om in ah, tuate sungah zong pen kiho theih ding thupi ahi zongin a galmai ah pen khat le khat kikhem bawl a, kikhem bawl khit ciang a, a khuan yil a kivik cihte pawl i zat loh ding ei le ei tua. In khat le khat pen ei pau kithei napi in ah kikhem bawl loh ding. Thuman thutak gen nuam vive ahih manin ah, thuman thutak tawh kalsuan in ah, ei le ei ki-it ding ci i leh tua i ki-itna pen midangte in ah, aw hihte ki-it taktak mai ci a midangte kiangah i lah theih ding. Ei i ki-itna pen mi i gualzawh nadinga i zat loh ding. Ei i thukhualna pen midangte i gualzawh nading, midangte i ei kiangah ong sungtan nading, ei loh nading. I thukhualna pen ei a hi ding. Mite a thukhual hun ding ciang i zong kiho dan hun ding zong i theihsiam ding cih tua. Tutunga i Zogam galvai pen, hi galkap kumpi do ding cih thulu hi bekin a taktak a trade war hi pian ahih manin ah tua pen i minam trade war khit ciangin ah i minamte zong hong suzan suk ding, hong kituancil nuam ahih manin ah tua pen mimal khat tekin ah i theih ding tua ken a thakin ah hong gen kik nuam ing. Tua ahih manin ah sak le khang, India gam, Mizo gam, Manipur gam ahi zongin ah Kawlgam sunga om mun tuamtuama om Zomi, Zosuan ta khempeuh i gam le i lei pen ei a hi mawk lo hiam? I pankhop hun mahmah ta hi. In tua ciangin ah thu i theih nai kei leh nidang ciangin ah i tukhang, hong khangthakte in ah haksatna tampi tak hong tuak ding hi. Tun zong haksatna tampi tak tuak khin ta. Ko gamdang a tungte zong a Kawlgam a haksatna i tuah cianga a kigaltai a kigamdang kitung. Tua dan a tuah ding ki-ut loh mana gamdang pana bangbang i cia hanciam a tha a kisan kei ci hi in ah, bangbang i zongin ah i Kawlgam ah ei mun le mual ah dena Naga Self Administration Zone a neih dan ei zong thahat in ah ei le ei ki-uk theihna. Dena ka gen thautawi nam ngate in zong a tua dan pian vive mah a gel ahih manin ah ei le ei ki-uk hi le hang, midang tawh zong kitot kul lo, ei deih dan ei teng kiho khawm a i gam le ei lei a khangto ding deihna. Tua ahih manin ah hanciam tekin ah, mapanna tekah tha kipia in ah kitawsawn tek ni, kigensia kei ni, khat le khat thapiak dan kisiam in ah khat le khat i hihnate zong recognition pian ahi zongin ah tua recognition pen opportunity bang cia a khuan yi la lo in ah khat le khat kideksi kidawnna zang lo ding ci mai ni maw? I lam pau le hang en tua i hanciam ding. Ken tuni takin ah tua teng a tom ci leng lang sau dek a, sau ci leng a tom lo lo ci khat koi ken tua teng ci ni. Hi mah su. Zaknop cih taka zaknop ei, Pu Thangpi in bang teng gen tam ci kei bang ama thugen lian hi live lian a hi dan a a ngai Zoom ah maw. Tua in ah Zogam thu gen, dente a Kawlgam thu gen, dente leitung thu gen, US thu gen, crypto thu gen mete. A vekin ah tua dan a knowledge tam ci taka a tam Zomi makai khat kong nei uh ko zong angtang mahmah ung ci zong gen nuam ing. Mailam ciangin ah zong kihel zel lo, zaknop mahmah in ah thugente. Tua Pu Thangpi hong gen teng lian kan ni le en pen kha khat bang i kan ding tek hin maw. Tun bang crypto bang lei leng hoih ding ci bang kei bang ka lungsim ah pai ziahziah ta ci dan khawng hi na maw. Nakpi takin ah lungdam ei dente. Hun man mah zong mite a lunglut lai le khat vei i Zogam thu mahmah zong khat vei gen kik lai le teh ci dan khawng zong hi a comment a om kei in mate. Na na tutsak lai o ci na zong gen nuam ing. Tua hi na thugen pen tun sawtpi tak ngai khin hi teh mate. Ai a mai a gen tautau i cia ka cihna maw, kei thugen ahi zong, Pu Thangpi thugen ahi zong, ni cin ahi zong ngai khin ahi teh. La hoih mahmah khat tu laitak e. Nung live ah tua la ka ngaih lian leh ka kah suak lian e, Hau Niang zong kap ziahziah, kei zong ka khitui nul kei na. Tua la khat pen tuni live a en mi 400 val in i vekin ah mate. I na lungta tawh ngaikhawm ni, kei bang Zopau khat vei ciang kicing khol ken mate. I lungsim maw, i lungtang tawh maw ngaikhawm ngeingai ni na. Tua a sa pen nunga Global Zomi ah winner a ngah pen hi na maw. La bel siam cih taka siam hi, bang ne lianga la hi zahta siam hiam thei khang ina. Ka ngaih ciang kei bang ka kah suak lua ina, a la hoih sa lua maw. A la bang a tel lua zong hi kei bang, a nu pinya cih pen maw, a lamal zong a tel kul kei bang. A aw luan dan mahmah i ngaih ciang i khasiat suak hi zezen ahi ve. Tua in ah tuni zan ah tua live tuni na ngai khawm in ah a ente zong mi 450 bang pha in a share pen mi 300 bek om lai te mate, share zong na na meksak ziahziah vo. Dente zong hiah Pi Lulun in zong mate a lungsim ah a dim kei amah bel tua pek a sung khia nuam lua. Nungkal Wednesday pek a live a khah nuam in ah ko tengin a lai khawl phot ni, kal nih khat vei ka cih in ah tu amah i kam hi lo dia thunget hat hi inteh, tuni live khah kha ka i ciam hawm maw. Tua in ah dente hih la ngaih khit ciangin ah Pi Lulun nang hun hong la ziau aw maw, keng lut nawn kei ning in ah mate. Tua la Global Zomi winner a min pen mangngilh zel ing ei, Mawi a hia? Mawipi. Mawipi in tua la pen mate ngaikhawm ni in, tua khit ciang a Pi Lulun hun pe ni maw, amah lungsim a teng, a hong gen nop teng gen ziahziah hen aw, Zogam thu teng maw. Pi in maw, tua teng bek mah hi ei ko zong. Ka kahna luan khitui aw, cik ciang hul ding na hiam? Ka zuanna sawlkhapi aw, cik ciang tum ding na hiam? Ka tunu ngaihna aw e, cik ciang bei ding na hiam? Ka gam liangvai cik ciang hong pal ding hiam? Ka kahna luan khitui aw, cik ciang hul ding na hiam? Ka zuanna sawlkhapi aw, cik ciang tum ding na hiam? Ka tunu ngaihna aw e, cik ciang bei ding na hiam? Ka gam liangvai cik ciang hong pal ding hiam? Tong hong dawng ing om lo e, sim lei a. Tong hong dawng in sian mang aw, hong nem in. Aw, zatam mau na sun saw tong dawng in aw. Sa sung ngai laltang mei bang a thenna dingin ka gam dia ka thum hon dawng in aw. Mimvai cim ngawl tong kalin ngilh kei ning ka gam. Tangping bal ngawl tong kalin ngilh kei ning ka gam. Liangvaipi pu tun le zua amau na gam lei. Ka khan sungin ci nuam ing ka gam lei. Tong hong dawng ding om lo e, sim lei a. Tong hong dawng in sian mang aw, hong nem in. Aw, zatam mau na sun saw tong dawng in aw. Sa sung ngai laltang mei bang a thenna dingin ka gam dia ka thum hon dawng in aw. Mimvai cim ngawl tong kalin ngilh kei ning ka gam. Tangping bal ngawl tong kalin ngilh kei ning ka gam. Liangvaipi pu tun le zua amau na gam lei. Ka khan sungin ci nuam ing ka gam lei. Tong hong dawng ding om lo e, sim lei a. Tong hong dawng in sian mang aw, hong nem in. Aw, zatam mau na sun saw tong dawng in aw. hon dawng in aw. Hello, hello, i dam kim tek hia, Zomite? Tuni Zomi Women Power Facebook page panin ah hong muak kik hi ung ei maw. Ina, i gam thu i theih teksa hi mate. Ina, i late zong hong hoih thei mahmah ina, late ina i lungsim hong bun velvel, hong bun velvel late hi mate. Gam ngai la khawng i sak ciangin khat veivei bang na phawk uh hiam? Zogam ah ci taltal hang a mate, koi teng mun santak i phawk hiam? Hih Lai Siangtho khawng sim le hang, i Ezekiel te, Nehemiah ten a gam a phawk veuveu danin ko tuipi galkai khin ten zong mate, Zogam ngaih late ka ngaih uh ciangin i gam mah hong phawk vilvel ina, ka mitkha vuah luai ina, ka sin ka lung uh a om ina, tulai santakin a diakdiak ina Zogam galkapte zong, Zomi a dingin a kipiakhia galkapte zong hong phawk mahmah hi ung ci a masa ina hong gen nuam ing ei mate. Ina, ZWP tawh hong kizom nuam khawng mate, koici danin kivaipuak uh hiam ci hong kidong zel ahih manin tuni tawmkhat hong gen sawm ing. 2025 ah zong nasia takin ah mate, hong kilamthak in ah i biakinnte ah anpham i don bangin ah i Zogam a ding, Zogam galkapte a ding hi ta leh anpham kaihkhopna ahih manin ah mun tuamtuam ah a tangzai zaw a kaihkhop zawh nading pen ka geelna uh om in ah, tua mun san ah EC a munmun ah hong kisepsak tek in ah, Atlanta te ahi la Sennute om mate, hih lai mun san ah nong muh teng uh zong i ko EC ah om hi khin pah mate. In ah bek tham lo in ah gamdang panin hong kizom nuamte zong om. Bang dan a kizom ding, sum member fee piak kul maw a cih ciangin ah hi lo mate, US ah hong piak sese kul lo hi. Tun gentehna bangin ah Malaysia ah, Malaysia zong, Malaysia Women Power na om in ah amau zong ahi zawh zahzah in na kidong in ah kha khat in pek 5 maw, pek 10 maw, tua teng na gawm khawm in ah, gentehna bangin ah i gam a ding hi kisam ei a cih ciangin ko hih teng pan khak in amau zong amau a teng na khak ahih manin ah i kizop dan pen nuam mahmah hi. Tua lo Australia, Sweden lamah mate, Denmark lamah Women Power tawh hong kizom nuam om ahih manin zong nakpi takin lungdam ing. I gam a dingin ah a koi mun san panin i vekin pangkhawm thei ding i hiam cih i vekin a ngaihtuah lehang, ko zong na mai-a hong dingte pen, dena mah su i gen dan in ah mi khat in 10 bek a piak ding pen senpi lo ahih manin ah a gawm khawm ah a kikhak hi lel hi. A kikal a puaisa khah bangmah a kila zong hi lo ahih manin mate, gam le minam a vei tenten Pasian in veina a guat mite in ah i gawm khawm in ah tua sum khempeuh a kikhak hi. A beisa ZDF te a dingin ah fundraising ka bawlsaknate vua zong, US panin ah a kingah teng 1120 ZDF in ah hong khaksak in ah ZDCI ten zong a ngah khin, tuni bangin na thoh ding hi maw. In ah ka cih ciangin ah ko bangmah puaisa khah nek het lo in ah ngah zahzah a kikhak pah bek tham lo in ah Malaysia panin zong ringgit 500 kingah mate tua ni ah. Tua teng khempeuh Malaysia ten zong na khak pah, ZDCI ten na thoh. Tua bangin Australia pan a ngah zahzah tua dan in ah a kivaipuak hi in ah, OB om in ah, OB ah mi guk om, tu laitak hi leh acting secretary Hau Niang tawh leh mi sagih om. Tua khit ciang EC nei in ah, EC khit ciangin ah members, tua teng tawh a kivaipuak hi ung. Bek tham lo in ah Malaysia hoih taka ding khin in ah mun tuam hi, Europe gam ah zong a ding nuam na om uh leh, no mun tek ah Zomi Women Power hi pah suk lel in ah, Australia maw, Denmark maw hi ding a, kivaipuakna a makai khat om lel ding a, a tua a makai pen in ah member fee ci ding maw, kha khat a nupite kizawh zahzah a tam hi peuhmah lo, ko kiangah pek 5 zong hong kipia lel mate, pek 1 hong kipia lel zong, a let khan a tua teng khempeuh ka gawm khop uh ciangin ah a beisa in zong na lianpi kisem khin hi. Mailam ah no teng nong panpih khit uh ciangin na kisem zaw lai ding hi cih ka lamen hi. Bang ka lamen hi, bang hang hiam cih leh tun Zogam ah zong mate, nupite zong kipan thei lua mate. Tun ZYA a mun khempeuh ah om hi in ah tua teng in ah na hanciam. Tua mah bangin pasalte i phawk khak loh inn sungah ka gen theih zel dan, meh zi pai bangin kituat leng, zasan neng ci neng, pasalte mangngilh khak khong hong om veve hi. I nampi a ding i sep ciangin ah pasalte mangngilh khakte numeite in a sem dingin, a semte hi manin ah tuni in ah a munmun ah zong nupi, Zogam a om nupite mate, i tangvalte gilkial dangtak in ah na om leh, hoih takin ah a om leh, an na piaksak un, tui na piaksak un maw. Hih sungah thupha om ding hi. Nang tua danin na gamtat leh nang zong Zomi Women Power kihel hi pah cin ah. Hi thei leh khua sungah kipawl in ah, i biakinn ah an pham i ken mah bangin Zomite a dingin ah, i gam a dingin ah an pham kenin tuate i tangvalte a dingin koihsak in ah, i tangvalte gilkial dangtak khat hong om kha leh, hih bang hun ah gal le sa i hih ciangin ah, an khingte a baihsa in ah i am theih nadingin ah, a phualphual a om nupite volunteer zote in an huansak zo leng bang a hoih mahmah hi mate. I tangvalte gilkial dangtak a hong bang khak leh na inn bua an khing tuibuk na neih bangbang na piaksak un cih panin ah mate, Zogam a om nupi papite, nupi a diakdiakin nupite zahtakna lianpi tawh, i tangvalte a ding deihsakna lianpi tawh hong thum hi ung cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, hih khat veivei ciangin i gam ah hih bang hangin hih bangin om lawmlawm i hiam cih khong i ngaihsut ciangin ah, lungsim natna tampi om in ah, makaite hi ta leh mate, a tuamtuam kipawlna makai tuamtuamte hi ta leh, Pasian mai-ah Topa aw, bang hi takpi hiam aw mate, ka gam sung vua hih zah taka dohkhah ka ngahna uh, numei naupangte i kingak nading kua tak na hi uh hiam, makaite kua tak na hi uh hiam, i gam hong hu zo taktak ding. David bangin ah Pasian sathau nilh vua taktak na hi vuam cih nupite in ka lunghimawh pen uh ahi. Tuni in ah i gam ton, Tedim ah gal kitai mang ta mate, khuaneute na leng kisit lo a lungmuan om nawn lo. Kua hang hite mate, bang hanga i khuapite ga kinusia a galtai lawmlawm i hiam? Kua pat ahi hiam? Kua pat ahi hiam? Bang hangin i khuapite kinusia ahi hiam? Ngaihsun leng i lungsim na mah na lo dingin kuamah om lo ding hi hang. Tedim khua sunga piangte hi ta leh, piang lote hi ta leh, i khuapi sungte, banga le si-alte hong ham ding khong ngaihsun le hang, dahhuai mahmah le lipkhaphuai mahmah ding hi. Tuate i ngaihsut ciangin i dip ngek hong na hi mate. Gal deih lo hi hang cin ah, Pasian kiangah i thungetnate a tawm luat man maw cih bang zong ka lungsim ah om hi mate. Tu laitakin ah hong hu zo taktak ding kipawlna om hiam, aw om lo hiam, kua hi tak hiam i kumpite, a kua pen tak hiam i kumpi, kua hiam mipite lungnopna hong pia ding. Tua leh, bang a ia, PDF cin ah mate, banga mipite a pi tu u eng si seng ka kuai ding i hih leh zong, i pi mipite i nuntakna a tek u eng si seng kua tak e hia le tu lai mun san ah daihna hong pia ding le lungnopna hong pia ding. Tua dan kipawlnate koi ah om hiam cih pen lunghimawh huai mahmah hi mate. Makaite, tuucingte, hih Ezekiel 34 ka sim ciangin nakpi takin ka tha a ngah hi, ka tha ngah hi mate. Hih lai mun san ah hong sim, tawmkhat hong sim pak leng. Tuunawi ne in, tuunul silh in, tuuthaute go in, a sa na ne uh hi. Ahi zongin tuute na paak kei uh hi. Tuuzawngkhalte na khoi kei uh a, a cinate damsak loin a liamnate na tuamsak kei uh hi. A lampialte na khiang kei uh a, a mangte na zong kei uh hi. Tua bang bek hi loin ngawng bawlin na uk zawsop uh hi ci mate Pasian hehna. Tuucingte, mipi a cingte, pastorte bek hi kei. Hih Zomite a dingin ah, Zomite tungah tung panin ah, tuunawi a ne khate, tuunul a silh khate, tuusa nete in i tel mahmah ding thu hi. Bang hangin ah i mite bang hoih takin kem zo lo a, i mite hih bangin ah kithehthang i hi hiam cih makaite i ngaihsut dingin ah ka lungsim ah hong om velval hi. Bang hangin tuunawi ne in ah, tuunul silh in ah, tuusa ne napi in bang hang i tuute hoih takin kem zo lo i hi hiam? Bang hangin hih zah taka galtai i hiam? Kua mawhna taktak a hia? Kua mawhpuak taktak a hia? Hih pen nupite i mawhpuak masa pen zong hi khol in um keng mate. Ahi hangin ka thuak uh ciangin nupi naupangte zin zong thuak hi. Ka tate uh si mate. Hih pen i vekin ah i mawhpuak hi. Bek tham loin mipite zong mate. bang hiam cih leh, a mipite mahmah tungah zong, ei mipite zong a thauten a gawng hi teng mah tuna na hina, a tute mahmah zong a thauten a gawngte simmawh mate, bawlsiat a thuak hi mate, bawlsiatna thuak hi cin ah Ezekiel in mangmuhna na gen khol hi. Tuni in ah ei mipite zong khat le khat kisimmawh in a zawngten, a hauten a zawngte simmawh, a lianten a neute simmawh loin khat deihna khat in thupi sak in ah, ki-it siamsiam lehang Pasian a lungkim ding hi. I ki-it siamsiam tak nawn kei leh mipiten bang bek om lai hiam cih leh Pasian kiang i zot ding bek om a, Pasian in ah bang na ci hiam cih leh, kei mahmah in ka tute zongin ka kem ding hi ci mate. Pasian in ah a tute zongin hong kem ding hi. Tuni in ah kua tak hiam na lung hong muangsak zo lo makai na i neih khak leh zong, galtai ah lungmuang om lo na om uh leh zong Pasian kiangah thu na ngen un. Pasian in a tute hong kem ding hi. Pasian kepna sungah lungnopna bek om hi. I gamah bangmah bitna om lo, om nawn lo hi mate. Tuni in ah makaite aw khat le khat mate, hong kiniamkhiat un la, hong kiho thei un. Hih lai mun san ah gen nop gen ciangin ah Zomi sungah i kipumkhat ding hi. Chin i cihte mite hong piak bek hi, ei min taktak hi lo hi mate. Chin sungah i kipumkhat ding i ut zahin Zomi sungah kipumkhat lehang i gam sungah hih bangin kuamah galtai nawn lo ding hi. Bang hangin ah ei Zomi sungah kipumkhat ding ut lo sese i hi hiam? Kipumkhat sawm ni makaite aw. Tusa ne in ah tunawi dawn in ah, tumul puan silh vivete i hih manin bang hangin ah kipumkhat zo lo ding i hi hiam? Bang hangin i man i min ah ma ding kam khat bek pau lo in ah bil nei lo bangin, kam nei lo bangin daicip ding i hi hiam? Tuni in ah i min ah ma kipumkhat nadingin ah bang hang pangkhawm thei lo ding mate. Kei bek ci atta hong nusia un la, nupite bek hi kei ei, kipawlna tuamtuamte in ah i pankhop hun lo peuhmah ta hi cih mate. Tua pen lungsim ah suak lo mahmah ahih manin ah hong genkhia ing in ah. Galtai a cimawh dong tuakte zong nomau tawh kibangin na dah khawm ung. I tuucing hoih penpen Pasian hi mate. I gam sungah bitna daihna tuuci, David bangin Pasian sathau nilh taktak kumpi i ngahna dingin ah tuni in ah thu ngen khawm ni. Thungetna lo tawh i gam khimzing mahmah ta hi mate. Khimzing mahmah ta hi. A tuamtuam thu le la tampi tak om hi. Nupite in bang hi leh galvai savai pen tampi tak kong update nuam kei uh a, mite gal le i tangvalte ading thu ngetsak ni. Kong update theih penpen uh ahih leh tangvalte a om omna Pasian i kepna na lamdang, Pasian i ompihna a khutma na lamdang mu hi hang cih pen mate. Kong gen theih pen uh le kong message pen hi inteh. Bang hiam cih leh Zogam tangvalte ading mi tampi takin nakpi takin thu ngetsak hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in hih i minam min tawh i kalsuanna thupha om hi, om ahih mana Zogam tangvalte maw thau in a nawkkhak nading takah, tampi tak hong kepsak mate. In ah ka zak ngei khat ah Meiteite in bang hih ZRA te i kapkap hangin ah si thei lo, sniper tawh kap lehang zong si thei lo, si khin ta ei ci taleng kilumlet in a tai tultul uh ci mate. Hih bangte bang hiam hi ci, Pasian khutma hi. Zomi ah hong piang hong bawl Pasian hi a, tua Pasian in ah minam a minamte hong kepna a kilatna hi mate. Tuni in ah mite min piak Chin min khawng peuh i sal min ahih manin ah Chin tawh i nasepna peuhpeuh ah bangmah lawhcinna om ngei lo hi. Tunkhuapumte hi taleh, koikoi ah hi taleh mate, Chin tawh i pahna i sepnate ah ahi ciang khat tung mah hang, ahi hangin a tawp dongin kigual zo lo hi. Doctor-te, mipilte, misiamte, Chin min tawh nong nasepnate vawh a tawp dong tung zo lo ding hi uh teh. Zomi min tawh nasepnate vawh bek Pasian sathau min nilhna ngah ding hi uh teh. Bang hiam cih leh na hihna tak na genna munah Pasian a lungkim hi ei. Na hih lohnapi, na kineihnapi na genna munah Pasian lungkimna ngah dingin kisatuan, ngah dingin kilamen ken. Ko nupite ka hih uh leh bangmah alliance kul lo mate. Pasian muangin ah i Zomi teng i kipumkhat nak leh bang hanga i kim i kianga om gal lellelte tungah gualzawhna ngah lo ding i hi hiam? Amah a thupi pen in ah Pasian maipha ngah a, Zomite i kipumkhat ah ding bek hi mai ei, ka lunggulh. Tua hi leh pen gualzawhna pen eite tungah Pasian in hong pia ding hi a, galvan tampi neihna hang hi kei ei. Pasian in kul le kisam a sak leh, giantuh letnet kuh letnet mate, Gahalte van pen ei van a suaksak thei hi ei mate. Tangvalte aw, tunin zong na ngai kha ding uh hi te mate. Na om omna vuah thu hong ngetsak hi ung. Hat unla, Zogam le Zomi a ding na nasepna nate vuah Pasian hong ompih ta hen. Na gil uh a kial hun un, na dang uh a tak hun un Pasian in ah gilkial dangtakin hong puksisak lo ding a, note tawh, note hong huh ding a gei ah mate, na gei vuah khuanu khuapate le Zomi a itte hong pai ding hi cih mate. Tua hong pia ding, na om ding hi cih ko hi teng pan ka thungetna uh le kong deihsakna uh hong pulak hi ung. Note tawh kibang in ah ko zong thungetna ah sihna na a na om ka hih man un ah Pasian i kha van ah Pasian taklam khut i letna, Pasian ompihna ngah ding hi uh teh. A dangdang thu dangdang lungkiat nading leitung ah hi ta leh, i gam sung ah hi ta leh tam mahmah hi. Ahi hangin i Pasian entite in ah kalsuan ni. I hih lohna pite mate, Chin khawng peuh tawh lungkim vaivai lo in ah, i vekin ah Zomi i hihna sungah kipumkhat sawm lel ni. Na vengpa tawh na kilem hangin ah, na innsung kilem kei leh teh a mawkna ahih mah bangin ah i innsung bang hang kilem lo ding. Khristian tektek mate, i vekin ah a kuakua Khristian hi hang ei. Khristian hi hang ei. Lai Siangtho sungah Israel ten amau khuapi, amau kurai in ah hal cih lah om kei ei. Amau khuapi sunga om a mi teng a galtai theih nading vaihawm cih lah om lo hi mate. Tun hih galkap kumpit ukna buluh mate, sit ana sin ana teng cin ci pongmawkin bang hang en i mite galtaisak, i Lai Siangtho sungah ciah kik ni. Lai Siangtho sim ni in, Lai Siangtho sim in ah thu ngen khawm leng i mipite daihna a pia lo kumpite hi ta leh, i mipite daihna a pia lo kipawlnate hi ta leh, Pasian in hong thukimpih het lo ding hi mate. Zuauna le khemnate Pasian in deih lo a, ama minthat nadingin thuman lampi ah hong kha hi ci mate. Tua Pasian minthat lo, Pasian in ah thuman lampi ah bang hanga hong kha hiam cih leh Pasian minthat nading ahi a. Ahi hangin ah na totna thuman lo a, nang mi ta suh leh, nang personal maw, nang Taiwan ciang bek a ding tawh na sep leh, gam a ding paulapin na sep leh thuman lo lampi a tawn na hih manin Pasian in ah nang hong dawm het lo ding hi cih mate. Gam le nam a ding na sep leh lungsim siangtho takin sem inla, nang i personal maw, nang i ya thu ya khante maw, i banga i ana neih nopna khawng tawh hong semse dah in, itna, deihsakna a nei, gam le minam a itte, a it taktakte in ah na hong sep mateng i gam sungah daihna om lo ding ahih manin tuni in ah makaite aw, hong thum ing. Makaihna sungah itna, deihsakna le lungduaina tawh na hong sem un, Pasian in hong ompih ding hi. Tua ahih kei leh Pasian in ah nang tungah thu hong khen ding ahih manin ah tuni in ah leitung mun khempeuh a om Zomite, i tangvalte a ding, i gam a ding thu ngen khawm ni. I omna tektek a thu ngen khawm ni. Tuni in ah live a zong star te nong piak man un zong lungdam, Zogam tangvalte a ding kizang ding hi. Mailam ah zong mate Zogam tangvalte a ding in ah fund kong zon hun uh zong om thei ding hi. Tuni pen i gensa mah bangin ah fund sangin ah, sum le pai sangin ah thunget ding le i Zogam i a khuahunte gen khawm, kikum khawm ni cih mate, tua deihna tawh hong live hi ung. In ah hong sau lua hiam aw, thei kei ngei Pi Masu, tua zah ci phot ni ei. Zak nop mahmah ei, ei bang sim yaw kei veng. Ya tha on, bang a le, live ente zong tha ngah mahmah ei maw Pi Lulun. Mah thupi ei, a thugente mah thupi ei, pasal hon khat sang thupi zaw ei, kici ngeingai na. Pi Lulun na lungsim vive hi le bel Zomi galkapte gual lel het lo ding e. Tua nga a problem pen ei pen amah lungsim na i vek a nei zo lo. A kei nangawn in zong nei zo tuan keng e maw. Hi dan a a vei tiltel mate. Amah bang thungetna tawh zong pang, antanna tawh zong pang, a sum a pai tawh zong pang, a hun a nai tawh zong pang ngiat in ah. Tua dan vive ei Zomi teng kithutuak zen leng bel Zogam bel guallelsa om lo ding mate. Tulaitak bel Zomi galkapte guallel zen kikosak zen la i heh suak lo a dang la bangmah tat nai khol lo in ah maw. Zomi tuni a en mite hen mate hong hanciam vo. ZRA te a kiko cianga Zomi hong kiko cih pen phawk tawntung un la mate. A ko ngamte zong ken lamdang sa e maw. Khat veivei cianga a ZRA te ci ko gom amah Zomi lo maw le cih kei amah Zomi hi napi na mate. Tua dante zong mi, tua dante i om mana zong a gual lellel hi zaw e mate. Tulaitak bang i vekin a kipawl huan ding i ci hanga. Question hong dong ning e hin ululun mate. Tulaitak bang ya, Tidim pen kila ding ci ai ve maw, PDA, PDA i a makai pen CC te ci pak o. Tua tet kila ding i cina ei tuma kum khat lai, nungkum June kha khawng a ei Tonzang ah CNF te hong pai ciang a ei speak out ziazia i ve bo. CNF a si ci kei bang bel a profile khawng cheng awng ziahziah. Ka lawm Halkha om ta le, ka monu Halkha om ta le, mangma khel zo lo mate i Zogam cina awng ziahziah i ve. Tua, tua CNF te hong tangko ciang a, CNA, CNF te hong tangko ciang a, bang hang a i tha hong dahsak zo hia? Bang hang a tua na speak out lo zo hia? Tua pen Zomi sungah bang hang a hia? Tua a reason nong gen thei dia? Lai venten zong tua dan khawng hi leh, question and answer khawng hi leh lunglut zaw ding na i ciang vua maw? Nungkum Tonzang pen zong ei speak out ziahziah i ve maw? Bang hangin a hih Tidim ciangin a Zomi teng hong dai a hia? A taktak a Zomi teng zong pangkhawm ngeingai ding ci-in a, Siang gen leng CB lam pan, Zoland lam pan pangkhawm ni hong ci kei ta le zong maw taw. Ei pen kipau zo lo, i kam pen hua sin ko tawh kibat, a kibelh kei dan a om kei. Khat veivei ciang a kei zong ka lungtang na e maw. Aw, i Tidim i khuapi mate, kei bang om ngei khol lo ka hi hang, Tidim a omte a ding hi le bang maw taw. A nat huai mahmah e ve. I speak out pen bangmah hi tuan kei, nungkum a bang Khaini Bung profile khawng kici hang bangmah a thi ziau lo hi hang a, pawlkhat in bel mu ahi ve maw. Pawlkhat in bel a mu ding teng in bel mu ci pak ni maw. A kikhel valval hi lo hang. Speak out ci pen a kigengen ding, a kul le gengen ding, ki speak out out ding hi napi-in a. Tu hun a bang hang a dai a, bang tengin i lungsim teng hong daisak a, nang muhna hong gen deuh themkhat. Hi bel mate, thuk pian hei ci mai ei. Thuk pian mah kidong ni maw taw, i live kha pen tua ding a dih ka hi ta maw ka hi ciang a. I kihem gengen hang a, i Zomi teng bang hang kipawl lo hia, bang hang hiam cih tam lua hi ca maw. A thuk mah in pai ven ni, i vekin a zong ko pau ko len thau hi ta mai e, tun mah a CC lam pan a zong en le zong a la Zomi teng ci hong lui sansan ding hi lele maw. Amau teng zong kilem lo hi ven ci bek tawh lawmte nong mu ding hi ta an maw. Bang hangin a ei teng sungah kilem zo lo a, bang hangin a koi ci a kilemna bawl thei ding hi a ci hi ta ei ve. Hi mah ei, hih teng pen a kilemsak ding tena i cih pen, i minam i hihna taktak tel leng kilem loh nading khat zong om lo mate. Ina CNF te i do khop theih loh nading thu zong om lo. Hong kilem lo sak taktak pen a reason masa pen i hihna i tel loh man hi cih hong dawng masa nuam ing. I hihna tel taktak le hang, i gal en tel lo hi ve hang, i lawm tel lo i cianga tua hanga hi zah taka a kilem lo maw. Tua khit ciangin a masa a en tua danin a hamsa lo ding thei lo mate. Kei te pawl bang hi le, ya Pu Thangpi te pawl zong hi lel nung mate. Nidang bel en muang lo kha e. ZRA te zong om ina, supporter te zong om ahi te, hi zah takin a gal kilel ken te khong kici ina, kingaihsun ina. CNF te hong pai to ciang ina, siang gen taktak leng drone tawh hong pai to e, amau mi tampi tak mah hong pai to. Ei ena tawh bel a kingah lo hi mate. Ina kei bang a laisai drone i neih loh hanga lel ta, lel hi a ngei cih thu i zak ciang ina, ka laisai ka lawmpa kiangah, drone neih loh hanga lel pen na sa lo mahmah ing ci, ihmu zong ihmu thei lo thu ngen. Hi drone te i Zomi pasal mi bangzah nei vua, drone leisak ve vua, amau 1000 a nei a lei le zong Zomi ten zong 1000 lei thei lo ding maw ci ina. Kei bang, bang le, bang le, drone khat man a cingin cing kei zong ina ci ina, kisialhna hi lo in ka gen mate, drone lei nading 1000 pia ina, a zo pah ding khong kisa mate. Ina drone khat leisa, tua 1000 pia le hang a lei, a zo pah ding khong kisa ina. Tua khit ciang ina a sung lut semsem leng khat veivei ciang ina, i neih lohna zong na, i neih zong, i neih lohna khong zong tampi tak a drone bek hi lo in mate. Silong muh khong i neih loh man zong na hi zaw thei mai maw. Ina, i neih lohna tampi tak na om, tua khit ciang ina, i hi ci a hi ci mah ding hi cih bang, i hi ci a hi ci mah ding hi cih mate, tua lungsim a om, tua khit ciang ina, tu na hih leh, kipan kik ta i hih man ina, banga le nidang zah ina mite simmawh bawlsiat bel kithuak nawn in zong om, um keng, tua khit teh, hih bang ina, i minamte hi cihcih leh, ei le ei kitawngtawng le hang, mun khatah i kigawm kei leh, den ciang i lawmte na, ZRA te gallelhna pen, na minam gallelhna ahi lam telhuai mahmah mate, amaute in hong pai ina, i lante hong lakkhiatsakte kua a hiam, i khua sungah mate, i lante kuan hong lakkhia hiam cih ngaihsun le hang, kua hiam i lante hong simmawhsak. Kua phoih a site, kua makaite ina, kua makaihna sunga om mite ina, i lante hong simmawhsak hiam? Tua ahih manin ah i gal le i lawm i tel loh man a, ei sungah i ginat lohna om kha mah inteh, ei sungah i ginat lohnate puah ding, pha ding tampi takte a veka zong kipha khin nai lo ahih manin ah tu tunga speak out nading ah zong hamsa zong hi mai in cin, tua khit teh i cih mah bangin ah Tedim khuapi sold out taktak dingin ngaihsun lehang, Tonzang ah ki-sold out cih. Ken nidang maw, Kawlte hi sold out a cih ciang ka lungdam lua. Tedim khuapi, Tonzang khuapi sold out a cih khit ciang maw, ken aw mi gam sold out ahi ci dan maw ci, Pi Ngia i khat zong om nawn lo mate. Tedim i sold out ding kal a ngaklah mahmahte aw na ngaihsun un mate. Tedim khuapi sold out khit nungah Tedim khuapi sialte gamtatna, gamuite gamtatna a suak ding lam na mitkha un mu thei lo ahi hiam mate. Kuate in a susia dinga panga, kuate i lawm hiam, kuate i gal hiam cih i tel sitset ciang bekin ah, bang a hiam, speak out dan hong nuam ding, en a tunga i miten a tel pah ziau ding sa mate, na hi khol het lo ahih manin ah, tua hangin zong i thanemna tampi tak om hi ding hi. I deih danin ah lam kipai thei lo ahih manin ah, tua hangin zong i thanemna tampi tak om hi ding hi cih tua teng tawh hong dawng leng kicing dia. Lungdam ei, lungdam ei. Talk show dan hi leh hoih zaw in cin mate, mipi zong lunglun in a view bang kah maw. Pu Thangpi zong om lai ei te mate. Nai ngai ye shu dong kei bang bel tel khol keng, tua nga hi dan i zakzak dan in ah, hong gen leng, hong dong leng maw. Tun CNF ten amau Halkha khuapi pen a sold out sak lo, miu teng tai puai lun bang hanga ei Tidim pen hong teng sawm ei a. Tonzang lakhin tun Tidim amau i nai ngai ye le kuat pen nang koi cia mu na ia. Nang i muh dan khat nong gen thei diam? Ai ve. Tua bel personal view maw. Group hi lo, ZDF view hi lo maw. ZDF view hi lo, personal view ci ni e. Openly maw, openly takin ci ni e, Zomi teng maw. CNF limlim bel, amah nidang pek pana amau ei gam ei lei tua, sitkawngsi in ah ei Kawlgam hong teng ma peka zong ang deih gawh sau hi e. In i phaltang dunga zong amau na momsa ci ni. In ka gengen zel mah banga, Dr. Do Kham hong nuntak lai bang Zomi Innkuan min tawh keimah mah zong Indianapolis a va pai ngei e. Amau tawh kimu maw hi, tua hun lai amau Supreme Council cih khat hi ngel voi nei uh maw. En tua va kimu in ko Tedim Tonzang gamah mun hong la kei un a kici e. Camp hong bawl kei un ahih hang amau hong sat veve hi Zimpi khawng ah maw, camp bawl veve. Dena ka cih amau sipuai lai deih, amau nuntak nading maw. En nunga Tonzang hong do to bang pen, hi sitkawngsi do ding cia, bangci dia thulu hong tat uh hi, taktak a pen amau a dinga, a biuha uh hong ciah to, ei gam hong lak theih nading uh maw. Ei teng mah hong zanga hong suzan nuam uh hi mawk e. En tawmna cianga hi South Sudan nunga ka gen ZDF live ka gen dan bang. Hi a sak lama te in ah amau hi South Sudan le North Sudan. North South Sudan a pen hi bangci a natural resource tam in ah sum tampi thuat e. Ahih cianga North Sudan te in ah tua teng uk mang in ah a mite zang zong in ah a sum teng amau la e. A tua dan pian a amau ei zong hong zat sawm dan in kei bang mu ing. In tu laitak la amau zong khun hi, amau zong a bei dektak e maw, CNF te zong in, ahih hanga Kawlgam kumpi in a na teng pen amau dia khun hi khat hong suak kik e. In a thulu hoih lo mahmah e. En, tua pen hong nil to mang nua, tua kawmkal ah ei sung pana thei lo, thu thei lo hon khat le ei le ei, bangci te a, kiho taktak na ki-et dingte vive hiang. Tua ciang khat a kiho mel, kiho mun lo i cianga, tawmna ciang kigamla tawh kibangin. Tua ciang online khawngah mah lai khat vei sa ciang khat i gelh pen tua pen a paisa hi en maw. Khauh le tua khauh pen paisuak in a taktak a maitanga dialogue tawh kibang lo e. Online lai kigelh maw. In a tua dan online lai kigelh kikohsiatna tam cianga hong kikhen thangsak cin. Tua technique tua pen amah hi old tactic hi, divide and rule maw. Amau CNF ten tua hong zang. In tuna Tuithang, Tungzang cih khawngah sitkawngsi om hi kei ven. Sipuai Tonzang lam pangah nidanga kunti pua mawtawte pai ina tua Tonzang lam a kikhak cianga tua lam a pai cianga amau tua deuh hi lele. Tua cianga ahi, Tedim bang do ding cina gel ina Tedim zong bel sawm veve peuh maw. Amau ahi a PDA zong ke om tua ciang, CDMC in zong om. Ahi zonga a Tedim hong zo taktak leuh hi Nesat kongtui lanciang teng amau ang suak ding. Sumlut khempeuh amau ang lo suak Tedim Tonzang hong uk zo ding uh ci mai ni. En thau tawh hih khit ciang peuh mah haksa ta e. Kawlgam galkapte na ei sung thau tawh hong lo. Nidanga ei le ei ki-uk sitset hi ve maw. Pu Kam Hau hun lai-a gal hong lu leh zong ei le ei kidal ding hi hang ci-a Pu Kam Hau ina amau i mun sunga huang sunga teng nidang Meiteite mah kin ot khia ta uh hi ve maw. En tu ciang lo mau zong Meiteite bangin zong nin ciang, Pi Hau Niang in, nang i tuahkhak teng hong sia ding cih zang zong ngai nuam ing in maw. En cinopna CNF te na a dihka pen a Kawlgam galkapte zong deih lo hi mah. Tua ciang amau ei gam hong deih ko hi ngiate gam sung a piang teng maw. En tua pen en tua bek tham lo nidang pek pana zong amau hong net bang ci a hong lang bawl den le kei bang 92, 93 Khalkha khong a Cangta Puaidaw bawlung sui cih khawng Senga ni dauh pana pai e. Ina amau ei lamte pen hong bang ci a hong neng nuam se uh e. Ci mai leng tun Tonzang bang a bawlung vai gen ve dihte khat hong gen leng Cangta Puaidaw le, hi lo Senga ni dauh bang ko khatna Tonzang kila ina ahi hanga amah a yiah bang ci a pine pana khatna late pen mimal bangzah pai ding cihte pawl a mi sagih bel amau mah na kitel uh cih dan e. Amau lamah na vai khempeuh hamphatna khempeuh na kai uh cih danin en ei gam sung uk dingin a mun khempeuh amau khut nuai-a koih nuam in kei bang maw eng maw. Hong dawnna sau pian ei. Personal view ei cianga a gen dan khat nuam e. Ai, zang nop ei, zang nop ei, gen ziahziah le lo. Mipi in zong lunglut mahmah cihna ei, kong dot ding question bek ka lu ah, ka khuak sung a ngom om lai ei, na dawn ding na ready vo, Pi Lulu na ei zong, Pi Hau Niang ei zong maw. U Thangpi ei zong. Mipi om lai siah kikum ni e. I Zogam ah mate tulaitak lungkham huai mahmah sa mai ciang maw. I vekin a solution khat e. Kikum kum leng solution khat suak ven maw. A hoih thei ding a bel ngaihsut a tulaitak zong, ulian hi mi tampi influence thei ei mi sungah zong om. In tuate hong pau loh pen, tu ciang hong pau loh pen lamdang ka sakna maw khat om. In siate zong maw. Tua khit ciangin a, tunai i gam kibuai mahmah napi in a, tua a buaina kim tengah bang hangin a biakna pawite bawl i hiam. Tua pen, tua zong, tua khat question om den maw ka lungsim ah. In tuate pawl a hih theih leh. Luaitak i gam buai laitak ahih ciangin a minam, pawlpi pawi bel zong, a thupi bel hi mah, pawl bang Pasian masak ngiat i te maw, Pasian pen masak luat ding. Ahi hangin a i langte in thahat nading ahi khak ding. Kei bang tua patau ing. En tun tua ka zak bang a man le man lo bel confirmation om kei in a. Pawlpi pawi omnate a pen ei a kitang ngam lo e. Ci maw, ei langte na mau tua khu lian in a. Tua pen human shield e. Human shield a zang uh hi in a. Bang sia, Kawlte i tactic hong suak kik ahi ve maw, galkapte i tactic khat hong suak kik in hi thei leh tua dante pawl hi i gam buai mahmah laitak sung teng hi thei hi bang sia. Ei, i minam galkap, ei Zogam galkapte in bel a tua dan ta mipi bel a su nuam ngiat lo e. A mi mahmah ei le ei mah zaw kampau le a kam nuam lo e, hang a pawlkhat in a ei kampau hi ci a tha na ngai na, dena a khoi ka cih dan a khoi yi kila cihte pawl om in maw. En ken tua ciang hong kuppih ning ei, ya, kei bekbek in hong gen leng, no gen ding om kei kha leh. Lungdam ei, lungdam ei. Mipi in maw tulaitak bang e, ZRA a pum muhdah ding a, amau wada phian zo ci pak ni i langkhatte, i Zomi sungah mah hi na, Zomi a sukham nuam pawlkhat in pen online pana fake account hi ta leh, personal account hi ta leh, amau post ziahziah e. Bengcing hi, tua tawh ZRA ten Zomi khangno teng susia hi a cih cih. Tua topic ta pen tampi tak amau mi ngah kisa e maw. Tua tawh kisai pen Hau Niang in themkhat nong gen thei dia. ZRA ten bengcing ngiat maw, tua khit ciang a Zomi khangnote amau tua zangsak ngiat maw. Nang i na theih zah maw, nang i na theih dan khat. Tua tawh pen amau fake account te ahi zong mate Zomi a sukham nuam pawlkhat in tua tawh ZRA hoih lohna pen genpi a mu kai ve maw, kei bang maw. Online tung ka et ciang a, beng cingte beng tawh Zogam ki-uk kenteh, Zomi khangnote a susia hi uh teh, ZRA deih kei ung cih dan maw, Zomi galkap teng tua tawh amau ong simmawh nuam ci pak ni maw, ong gensia nuam. Tua tawh kisai nang i theih ciang khat mate, nang i personal theih ciang khat them khat nong kuppih thei dia? Kei theih ciang, kei opinion, kei i muhna ciang ong gen ning maw. In beng pen ZRA te cin hi zaw lo in a, a mun a om a cilcil in bel Kawlgam nak zawn lo mahmah hi ciang a, i zawnna pen a hu ding a le a panpih ding a, ei ong uk kumpi te na Shan gam a ciang puak to na hite tawmtawm bek na cing lo cin neucik phatuam nuteh ci na kigen za ing maw. Bang kum khawng hiam cih leh 1980, 80 kum kimkim pawl khaw beng a cing tawmtawm om ta. Tua le 90, 2000 ong pai, ukna ong hoih toto in a, neucik i suahtak tawh kizui a zong kisuak tasak in a, sipuazi zong tawng cian semsem le tua cia ong khan semsem tawh kizui in a, i beng cingte zong ong hanciam semsem a taktak in a, ZRA te hi zaw masa het lo in a, a mun a mual a om a, a teng a giakte i cin hi masa in ken mu ing maw. Tua ciangin a Meiteite zong paito in a, Meiteite na Kawl kumpi mah tawh kiho in a, nidang a i pu i pa ten sak gal cia a na gen detdet uh Meiteite, tuate in a, a beng khawn khong la amau Meiteite pen, sau gen lot kei ni na, amau zong sipuai tama nih le thum in a uk ci pak ni. Tua hi ciang amau sipuai cih ciang a, kham theih guih theih mah tawh sum tam cih tawh Kawlgam ah ong khulung un a, Zomite lak a nek ong zong uh. Tua hi na, ZRA te pen a kinauh ciah mahmah hi na, i nauh ciah hang a ei media khong i hat loh man le, i kithutuah theih loh man in a, i lawmten tua social media ei le i kitawng thei dingin le i minsiatna ding a ong zat uh hi zaw hi. ZRA te pen beng cing hi zaw peuhmah lo in a, ZRA te Kawlgam a ong om uh pen a kiphut pen 2013 kum Kawlgam a ong om suk pan uh in a, i EC kiphuan. Tua zong galkap hoih tak a om lo in a, galkap hong om taktak batch khatna pen ka theih khelh kei leh 2017 kum khawng hi tuak pan maw, batch khat a tentan nau. Tua hi ciang a, tua ma pekpek 1980 kum khawng om leh ZRA tawh lung uh a kisai vet lo hi. A pum ngawh uh hi. Le a muhdah man uh a mi khat pen bel ZRA te zong muhdah nang zong na om na ve, tatkhialhna zong na om na ve, gilkial dangtak hun in zong a lungtom hun uh na om na ve. Ahi hangin a, hih beng tawh pen ZRA te kisai lo le amau i hang hi masa lo hi ci-in a ken gen nuam ing. Tua ciang, ZRA te mipi muhdah na dia uh a dah kiphian pen amau zong vantung mi hi lo ahih teh, i ong gitloh hun uh zong om ding. Tua ciang i tanu i tapate a pil mahmah, a siam mahmah, siavuan mansa ahih kei leh engineer man khin ahih kei leh pilna tuamtuam, business sang man khin cihte khong i gam hum dingin a i tate i pia ngam hiam maw, nu le pate i piak ngam leh tuate pen ong zian ci zaw deuh limlim ding hi. Laisim mi khat le laisim lo mi khat pen kikhai ahih manin a, gamtat kampau luhek a kipat kikhai ahih manin a, tuate i piak ngam loh manin, ahih kei leh tuate tat loh manin a, ong ta sunsunte i deih bangin a, i lunggulh bangin a ong nunnem lo, ahih kei leh ong kamkhum lo, ahih kei leh ong zian ci lo ciangin a, gen theih gen mawk, i gen mawk pen tua pen nu le pate kisam hi zaw ding hi hang. I gam pen ei gam mah hi a, midang khat in ong tua, Mangkangte in a kum tampi kum za val ong uk hi gam. Ahi hangin a, Zogam pen Zogam mah na hi veve a, Zomi pen Zomite mah na kihi veve hi. Chinten zong tun ong uk in a, ong la zo ahi phial zongin, i Zogam pen Zogam mah hi a, Zomi pen Zomi mah ong hi veve ding hi. Ahi hangin tun i kithutuah kei leh, i ni lo pen a mawk nang suak ding a, i tainau pen ong dalh mang ding a, i pau i laite pen ong mangthang ding ahih manin a, tua hun om lai in a, kithutuak in a, kipawlkhawm in a, i gam pen ei tekin hum ni. Zogam tui dawn ngei ing, Zo kampau ing, Zomi sisan hing i cih leh pek khat pan a tungsiah pangkhawm thei hang a, tua i pankhawm na dia cihtakna zong kisam a, tua ciang beina zong kisam a, tua tawh i gam i lei zun khawm hi leng, kuaman hong su zo lo ding hi. I gen zel hong zom suak vet ning in ah, 1997 kum in ah India tua dan lian in ah ei sungah Meiteite hong suktuahna tawh Thahdo le Zomite hong kibuai uh hi. Hong kibuai uh ciang gam gidung tengin bel na kithuakpih in ah, tua hunin bang piang hiam cih leh, thau tawi theiten thau tawi in ah, tu tawi theiten tu tawi, tem tawi theiten tem tawi in ah, galte Thahdote na na dal uh hi. Tua hun in ah Thahdoten Zomite Pasian pen ka haltum hi, Zomite Pasian pen ka tua cih hi ci-in ah biakinn sungah Lai Siangthote haltum in ah, i biakinnte, i Pasian biaknate hong simmawhsak un ah, a hi uh ciangin ah, tua zong Pasian awi lo zong hi kha ding. Tua ciang i Zomi nupite pen thu ngen in ah, i thunget ging pen mau ziahziah hi ci uh. Ken bel ka muh hi kei in, a kigen ka zang maw. In tua zah in tu in ah Kawlgam buaina in Kawlgam a om nupiten thu i ngen zo hiam? I minam a ding, i khuapi Tedim a ding, i khuapi Tonzang a ding thu i ngen zo hiam? Tonzang hong kikap ei, ZRA te gitnat loh man, ZRA te kep loh man, a hum loh man, i ci kha hiam? Khuanu khuapa in temtawng tawh e leh, temtawng hun hi kei mah e, i lungtang e a kisam masa maw, i lungtang i khuak tawh, i ngaihsutna tawh, i itna tawh, veina tawh, i inn i lo i gam i lei um hi leng, mite nuai-ah om hun hi peuhmah lo hi. Tu hun Pasian hehpihna hun ahi zah khat in ah, a neu pen nangawn in, kei leltak nangawn in leitung buppi zak in ah ka kampau theih hun, hun hoih hun pha sungah i gual lelh khak zenzen le ei a ne thiat tampi mah om ding hi. I kithutuah loh man, i itna i neih loh man, i diktat loh man hi zaw pelmaw ding hi ci-in ah kei muhna hi. Beng Cin hang pen ZRA te hang hi masa lo a, sumbawlte hang, i tung pekpek a beng la dingte hang zong hi a, tua ciang khuanu khuapa in zong i ta i nau i vak nadin tua bengte hoih i sa mah hiam? I tate hong khansuah nadin hoih i sa mah hiam? Ei le eite i ki-et phat loh man a gam mite hang hi zaw hi cih kei muhna hi maw, ka lungdam ei. Tua tawh kisai tawm khat hong behlap lai leng. Pau lua ka mai bang hong kha lo ing e. Tawm hong dong vet ning in a nang pau lunlun maw. Mite i lunglut theih nangin a zong kidong vet ne ciang tua question kong dot ding pen nang hun hi ei maw. Tua hi na, kician mahmah ei, Pi Hau Niang maw. Tua hi na, nakpi takin a lungdam ei. Kei bang i theihsa dan a kei bang masa ZRA sipuai business sem khat ka hih ciang a, Zoland la panpih lo ding, ZRA la panpih lo ding ka cih cih leh, a Zoland te i fake account tengin hong sawn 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 na tawh tun bel ZRA, a Zomi a kici lian ta hen maw. Tua hi na lungdam ei, ka om nading a man khat a nong push uh maw, nong tun po zong nakpi takin a lungdam in a. Tun, dena na gen mate ama Pi Hau Niang gen pen na zom nop zong dente zong zom in la mate Pi Lunlun. Tun kei theihna bang hi leh, CC te pen, Chinland Council te pen tattat, CB te pen tattat hi ven maw. Tun CC te zong PDA te Tidim lasak ding ci. Ciang a CB te la lai kha zia statement tuamtuam kikha hi ve maw. Tidim pen kong la ding hi ung. A khuanu khuapa teng na kihem un ci. PDA ten lai kha. A dente CB ten nong lak ni ni un a kong kap ding hi ung ci na. Statement bekbek ahi ve, mate nung kum a kipan statement i simsim in a. Ciang a tua pen kei gen hi lo maw, online a tua comment teng tungah zong ka sim ciangin a, CB Zoland te pen CNF te tawh kipawl hi ci na, comment a mi tampi takin a dai ve. Tua pen nang muhna hong gen aw. A taktak pen amau pen group nih ahi ve maw, CB tawh CC pen group kibang lo. Tua hangin a, tua leh Zoland ten pen CC a support mah maw, amau pen a ki-uitui mah maw, ei online mi muhna ah fundraising sum ngah nop man bek a, Tidim la ding cin sum dongdong bek uh maw. A taktak ah a ki-uitui lua pipi in a ei Zomi teng mate a thei lo supporter teng hong khemkhem maw ci in a, nang muhna themkhat hong gen aw le, dena na gen nop teng zong zom suak aw le maw. Tua pen bek kei gen hi lo ei maw, hih comment te tungah mate kong dotna hi ei maw, kei bang a tel lo takpi ngei nai ngai ei bang maw. Hi mah ei, khat, pawlkhatte in mate, a CC le CB a kibang sa mate. In a Zoland a supporter te bang in a, CB tawh kikhen, CC tawh kikhen ciangah amau gup zawk koi pen hiam cih a tel lo om mate. Ina a yang ei mi sungah zong a CC a gum zong om veve mate. Ina hi amau i kilem, amau i a ciana phin tabawtha kuai luai dana CC le CB a omna hangina amau support, amau lam CE nuai a supporter te zong a lung uh ka mahmah hi mate. A hiang amau kei muhna a bel CE cih Chin tawh a kipom, Chin a pom thei khat peuhpeuh bel mate. Amau kibang veve ding mate. Ei bang hang Zomite tawh kibang thei lo zaw ding hi hang cih bel tichia mahmah. A tungin a zong, Victoria Camp a zong Zolente zumna om mate. Amau CC te pen, ina amau Victoria Camp a zong CB, Zolente camp om ahih ciangin a muisa ta taktak mate, a muisa taktak ahih manin a tung lam pekin a zong, CB ten CC te do dingin ngaihsun peuhmah lo hi ung, bang hiam cih leh amau pen i pagual hi, kido ngei lo ding hi cih a tung lamin a, tua lai hi a masa lamin zong mate, amau zong statement ong thoh in a, amau zong tun taktak ciangin a lungkim lo taktak hi leh zong kap taktakin zong ka um lel a, khat le khat kiho a, a mun le a, amau mun tek a ki-awn diamdiam cih danin kei bangin ngaihsun lel ing. Khat in a Leicing, khat in a, va hong pai nungei na awn pak phot vuau ci mate, khat in a lan lakhia in a, khat in a a man va kizaih cih dante khawng i ngaihsut ciangin a hong kido taktak het lo ding hi cih pen mitmuh mate. CB te ahih leh ei tawh kipawl le amau si panin a pusuah kul ahih manin a, amau a pa taktak ahi CC te khut sung mah hong om lel ding uh a, hih dan a khat le khat statement thoh ciang bek mah amau i a kidonapi pen hi ding hi cih mate. Tua khit teh, nunga bangin ei leh CB te geihcingte, CC ten deihtaka satsak, kam khat bek a thoh ngam un a, a thei lo dan a kineih uh e mate, a thei lo dan kineih e. Tua i makaite ngaihsun vo CB te. Na makaite khat un a, na tanau amau tanga buak thuak khat pen, bangmah statement hong thohsuak ngam lo, hong hu ngam lo makaite nung bang hanga zuizui lai ding, bang hang paikhia thei lo ding mate. Zomi deih teltal ci-in a, si tawh kipawlna na om om na lai leh nang pen na direction man lo hi tai ve. Na direction a man nawn lo. Zangkong pai nuam in a, hua India lam a pai tawh kibang hi ta, hi ta. Zomi deih ing a, Zomi hi ing, kei ka gam zong Zogam hi, ka minam zong Zomi hi, pi le pu ni le gang nei ing na cih nak leh, Chinte khut nuai ah na om limlim leh pen na direction man lo ei cia Pasian in i lungkimna zong ngah tuan lo ding hi uh teh ci mate. Amau pen a kipawl, a kihuak in ei huangin a, a kikap ahi hangin a, nak kilem lo mahmah lel ding hi ci mate. Hong kikap ta ngial le bel, aw, ci khat veivei ciang kikap cih zong a piuh ta bang a le, banpiah zong om thei lai mate, kei bang bel a kipawl veve ding hi cih lamen ing, Matupi khawngah bel amau zong kikap taktak lel ding e, a hiang ei Zolente a ten bel hong kap taktak ngam het lo ding hi. Tonzang lu dinga hong pai in zong amau mah zong makai in a mate lam hong honsak in a tuni tan ciang, ken a kikapna khat zong za kha nai lo kei ciangin, khi pen kei personal view tawh ahih manin a, kipawl veve ding uh hi cih bel, lamen mahmah le, ka lung, kei i mate ngaihsutna hong pulak ing in den a, Hau Niang i question ka behlap nop deuh mate. Meiteite in a beng hang, beng cingte cin hong siat. Tun CC lam ten zong, beng cing hi cin a hong siat. CB ten zong ZRA te beng cing hi ci a hong siat mate. Hi dan a beng cing hi ci a hong siatte pen amau i yiman chet beng cinna hang hi lo na, Zomi Zogam, a susia nuam a mate hong paito ahih lam, hong gengente ahih lam pen tel ding. Online khawng pan a awng awng in a, ko beng cing hi ngei, hong susia vo, hong susia vo ci a awng awng khawng tawh kibang e maw. Ci taktak le i gam sungah en le hang, i beng cinna hangah i gam a sia masa hi lo. Lai Siangtho sungah zong beng cinna hangin a Pasian samsiatna thuak in a Israel khempeuh kithehthang hi ci om lo ei ve. Makaite makaih khelhna hanga gam khempeuh a kisat tam mate, Israel te zong a kuaikuai a piapia hihna makaite makaih khelhna hang ahih manin a, tuni in a khat le khat na gam na minam zuakzuak ken la mate, makaite hong makaih khelhte nung zuizui lo in a, koi teng hiam Pasian thu tawh koi kituak pen hiam cih direction mu le hang, i kileh kik in a, i dinmun man i cih dan, ka dinmun man hi, ka omna man hi, Zomi nupi ka hi hi, Zomi ka hi hi, i vekin i cih theih nadingin a, Tuni a i live tungtawn in ah dinmun man le direction man tek ding in ah i minam kizuakzuak lo ding in ah kihanthawn hang ei leh in ah ahi thei le zong a den ciang Kawlpau khong in zong kigen le hang mate CC lamten zong ong na tel theih ding in zong pawlkhat hia U Thangpi zong om, hia i Hau Niang zong om mate Kawlpau in ah gen leng zong bel hoih sa ing. Hih bang hun ah CNF le a pawng a pate mate i gam sung pan a paikhiat ding le amau tawh a kizom mi khempeuh mate i gam susia hong paina thu pen media panin zong deihtaka i thu net ding zong kisamsa ing ei le lungdam. Lungdam ei, lungdam ei, Pi Lunlun na gente zak nop mahmah ei. I sisan cih pen tua ei ve maw. Kei bang zuau lente ong ko lo mahmah ei cia huat cih taka hua kai cia amau tawh a kido limlim zosak nuam hi zizen kai ve. Tua nga na usong i gam ong luah ding cianga bangbang hileh kuamah a speak out lo hang kei bang speak out mai ning cia tuni live a zong hi a host sem ding in ah a letkhan hi ngei maw. Na usong i sisan pen kuaman khen thei lo. I Zomi hihna beh i hih tiltel nai cianga i gamah minam dangte nong uk ding pen kideih vet lo maw taw. Tua in ah i Zomite mah uksak nuam ahih ciangin ah a kul le zong Kawlpau tawh live ding bel hun khat mate. Nasia takin a gel ni na mate tuni bel a tum a tawng a hi kei in cin. Nunglam ah zong ZPCC tawh mate CNF te Tonzang ong lak cil lai in ah nasia takin a Zomi Women Power ten zong speak out khin ta. Tampi tak mah kithi iau. Kei bang ka business a Halkha te tawh zong tampi tak na sem khawm. Siang gen leng ka monu ahi zong ka unu lawmpa ahi zong Halkha te ve maw. Tua nga kei a ding bang nop het lo siang gen leng maw. Tua nga i sisan i Zomi i veina khat tawh a kipang tinten na tuni live ah mate mi 550 in na Zomi hihna dingin a Zogam galkapte bangzah pau in khin na hiam, bangzah kihel khin na hiam, koi dan in ah kihel in ah bangteng semkhia khin na hi vuam ci-in ah challenge hong bawl nuam ing mate. A veiten vei kei in ah no tengin online pan bek a comment bek tawh vei pen tu laitak tua tawh bangmah gal kizo lo ding mate. Tua zong thei ciat ni cih zong gen nuam ing. Tun i ngaklah mahmah mate. We Love Zomi panin ah Pu Gin Sawm Lian hong kahta in ah ama hun themkhat pia ni in mate. Ama kiang pan ah ko Zomi Women Power te nong muh zia ahi zong tu laitak Zogam ah mate, koici dinmun cih kei bang bel online sim leng pen a kimawk a dan zong tam ei cia koi bel um zaw ding kithei lo e na dei a. Page te tam lua a ZRA gumte na a ZRA te gual Zomi hua lama te mi 10 that mi 20 that hua lama te na ZRA te ekte a tai ci khawng zong tam lua mahmah ei ciang mate. Tadin a song a lin nang theih dan in ah ei tu laitak i kalsuan zia i dinmun ahi zong mate nang hoihsak dan in ah ong gen lete ci Pu Gin Sawm Lian hun pia ni maw. Tua khit ciangin ah i hunte pai suaksuak ni. Mipi in zong lunglut ahih ciangin ah mate paupau lai ni mate dente maw. Hun a om dan in ah paupau suak ni maw. Pu Sawm Lian nang hun ci ni maw. Lungdam mahmah ei Pi Mahsuh. In ah a masa in ah ko kei bang diakdiak pen thugen mi khol lo maw, thugen siam zong hi khol lo in. Ahi hangin ah i Zogam, i Zomi a ding i mapannate thupi mahmah in ah ko We Love Zomi bang a diakdiak in ah nidang pek pan a ka sep toto uh ci mai ni in. Lungkiat theih zong om lo. I neih sunsun, ahih kei leh i hih theih sunsun tawh mah kipang toto hi in ah. Tuhun ciangin ah Pasian thupha tawh nute in zong gam le lei itna mah bulphuh in ah hih ci bangin ah nong mapan uh pen nakpi takin ah a lungdam huai hi in ah. A diakdiakin tuni tak bang bel We Love Zomi te zong nute i live na ah, ya Women Power ah tha pia ding kihel ding hi hang a kici hi in ah, nih le thum bang zong a Zoom tawh hong tu ding ka ci uh. Ahi hangin ah vai tuamtuam tawh kuamah hong tu man khol lo in live et ciang khawng in cin. Kei pen ka min Gin Sawm Lian hi in ah hong kigen mawkmawk leng. We Love Zomi a tu laitak sum kem ka sep laitak maw. In ah gen ding zong a tam kiging keng in a diakdiak in ah i Zogam thu hi ta leh i Zomi thu pen bel a lunghimawh huai mahmah, a dah huai mahmah thu hi in. 2021 a kipan a diakdiak in ah We Love Zomi te in ah Zogam tangvalte na kipanpih, na kipai toto in. Tu nung kum suak ve maw Zomi khawmpi ciangah ei kia i sepna ci mai ni, We Love Zomite i sepna kia zong a kicing zo ding hi lo. Ina hih gamdang a om ei Zomi teng kipumkhat ina semkhawm ina pangkhawm hi leng zong, i deihzah a kicing pah ding, a kingah pah ding zong hi lo lai maw. Tua hi maw ka cia bangbang hi le pen ei kia i sepsep pen hi thei vet lo ding hi maw ka hih teh cina, Women Power te zong nong dinkhiat uh ciang kilungdam mahmah ina, We Love Zomite Women Power te zong kikawi pah maw, tua nu bang ang kinei pah in. Tua khit ciang ina Zomi khawmpi tungtawn ina, ZDF hong piankhiat nading zong, kilunggulh mahmah, meeting te khawng ah zong, We Love Zomite kitu kei ina, Pasian thupha tawh ZDF hong piangkhia ci mai ni. In kilungdam mahmah in tua tungtawn mah zong We Love Zomite na hih theih bangbang ka sum tawh pha uh 20,000 bang a tawh pha ding ang piakhia cih dan hi na. Ka cihnopna ah i pankhop lo a phamawh, i sepkhop lo a phamawh hi na, dena ka cih mah banga ei tengin sem leng zong, tampi tak i maban a sau mahmah lai ding hi na. I sep theih khop, i sep khop theih loh zong tampi tak om ina Zomi sung a diakdiak ina thautawi zong nih le thum kipha hi maw, ka hih ciangah haksa mahmah, vai haksa mahmah in tu i Kawlgam buaina in bel Zomi sung khenkham mahmah mate. Ina, ana mahmah hin. A dena Pu Thangpi in zong gen ina, i Pasian nasemte hi zong ina, i mipil, i miliante tam pau khol lo ina ei bangmah thei lo teng, a vei teng kipaupau ina, a sum nei pen teng zong kihi tuan lo. Ina, i neih sunsun kisuk ina kipiakhia hi ina tu ciang dong. Ina kidah, dahhuai mahmah na ina mailam hun ah i hih theih bel, thungetna, thu um mite i hih teh thungetna mah thupi in cin. I mipilte, i siate hi zong ina, i mihaute in zong, tua sang ina vei zawk nang, tua khit ciang hi kipumkhat mahmah nang zong mailam hun ah lunggulh huai sa ing. In We Love Zomite pen, nung ciangciang ci mai ni, ina live khawng zong kikhah zel ina, fundraising khawng zong kibawl in, ahi hang tu tadih pen, ZDF i mapanna dinna zong thupi kisa. Ina tua tungtawn mah zong ko a nung pan ina ka hih theih zahzah uh a pang zaw ina hih social media tungah, hong kilak khia lo cih dan piana ka om uh hi. Nute mahmah zong hih Women Power te zong tua dan mah, mimal hi ta le kipawl lamin tawh thapiak theih zah tha kipia hi. Pawlkhat in bel We Love Zomi zong a bei ta hiang ci ina kibei peuhmah lo ina a ki-om hi ina. Ahi hang hi ci bang ina na i sep khop pen thupi kisa hi man ina. Zogam a ding ina, Zomi a ding ina i sepna pen credit kisam masa lo mate. Ina ahi hang a semte tampi i ngah theih ding thupi ina, i kipumkhat ding thupi ina, kua kuan makaih ta le, i kipumkhat nang ahi nak le, ahi kei le, sum le pai, i ngah zawk nading ahi le, kua kuan a sem le, sem ding a nung pan i sep le zong, credit zong kisam se lo ina, ko sem ung, ko pia ung cih zong a kul hi lo ina, a nung pan mah i sep khop lai ding cih zong, a thak ina mataw ina, ZDF ahi zong, Women Power sung ahi zong, We Love Zomi sung ahi zong, i sepna, i piakkhiatnate i min dawk ta kei le, bangci ding i a, cimtak lo taka i mapan lai ding a thak ina ken hi teng pan ina, mimal kim zon nuam masa ing maw ina. Dena Zogam sunga thupiangte cihte pawl bel zong ei, fundraising ciang, a sum le pai i neih sunsun tawh huh ciang hi ina. Thei pian leng zong ei gen dingte zong hi khol lo ci mai ni, ka gen ding zong bel tam theih tuan keng ina. Ahi hang ina Zomi sunga pen, nidang lai ci mai ni. Tua 2001 ana teng tung tenga kipan pen, makai nuam kitam, thautawi nuam kitam ina, kibuai toto ina. Thaumuk kibang khempeuh kipawl thei ding cih khawng a kipan kigen in. Ahi hang tu hun ciang i thaumuk kingatna pen a bangci hiam mun khempeuh kinga pian ta ina a dahhuai thu khat ina a kipawl thei ding a cite zong kipawl thei nawn lo cih hi mawk in. A tawpna bang hi ciat leng pheisam vive kitam lai suak ve maw. Pheisam in bel hong siamsiam, siamsiam in ah, a tawpna ciang a nge tum mang tua dan mah a, Zomi it kici in ah, Zomi i min kipuasak. Ena Zomi deih kitam, Zomi ngai kitam napi in ah ahi hang, a Zomi taktak hi khol lo in ah ei angsung met nading a nasem tam sang maw, kei muhna. Tua hi in ah a dahhuai mahmah hi in ah pheisam kitam mahmah lai cih ding hi in. Tuate zong bangci leng bei ding hiam? Ngaihsut mahmah kul ding ci mai ni in ah ei gam a ci ni pen. Tua hi in ah ei gam dangte i hih theih bel thungetna le tua dan a i piakkhiatna ciangciang hi in ah, ahi hangin ah, a tua teng mah zong a thupi hi. Ena lungkiat loh ding. A diakdiak in ah nute bang, innkuan sungah i nute bel hong it mahmah phadiak deuh in ah, i nat le i sat ciang zong i kah dan uh ahih kei leh i mel nangawn pan i nat a theite uh hi in ah, itna nei ngiat hi in ah, tua mah bangin ah women power te zong nong dinkhiat uh ciangin ah, inn lama tangvalte in zong tha ngah mahmah mah tawh online khawng pan zong i muh zel mah banga hi in ah, tua khit ciang nidang a khat kia in ah i sep sangin ah tun nih le thum panin ah i ot ciangin ah mipi in zong tha ngah in ah i piakkhiatnate a paina ahi zongin ah i sepnate i ngah zahzah zong, i puak zahzah zong, a ngah dingte in zong ngah cih bang hi ciangin ah tha ngah huai sa mahmah ing maw in ah nute in nong kipatkhiatna uh pen, ko a dingin bang a diakdiak in ah, We Love Zomite a ding bangin, lungdam huai mahmah le a lungkim huai mahmah khat hi in ah, na hoih tampi sep ding om lai hi manin a nute mah lungkia lo a nong zop to ding uh cih mah tawh ken a thak in ah hih teng pan women power te, thang pek kawm le lungdam mahmah na ci ding maw, thupi sakna a tom in ang gen hi ning ei. Ken kigin man zong om lo in ahi hang tuni, lawmte in pai theih loh ciangin ah kei, nasem biakinn paisuak ka tun ciang a tuang lut thei panin ah tawmkhat in zekai kisuang mahmah ing, tua zong nong theihsiam ding uh cih maw. Tua teng gen phot hi ning ei, den ciang khong gen ding om lai leh zom to lai ni maw, lungdam ei. Zang nop ei, zang nop ei, lungdam mahmah ei mate. We Love Zomite pen Zomi a ding a ding ngiat. Kam bek tawh a dingte hi lo in sum le pai tawh mate ei theih loh kikal in ah amau pen, Zogam Zomi a ding, Zogam galkapte a ding a support zo kum tampi tak phata mate. Ko bang tua ZDF a ka kihel uh pen nungkum hi in ah tua mah pek a, We Love Zomite pen amau pen a strong mahmah, a kip mahmahte hi in ah mate. Lungdam mahmah cih ung gen nuam ing. Tuni question and answer te zong a vekpi-un a lungkim mahmah ding zong lamen ing mate. Tua banah na dotnop question te om le zong na na at un la, tua kikal in ah Zogam la ngaih mahmah mate, U Suan No a mate, nungkal a ka hon man lo uh a la khat om ahih ciang a tua pen ngaikhawm ni. A sawt lo in ah zong, man zong Zomi Women Power te a ding la khat hong phuah in ah tua zong mai live khong ciangin ah hong zo ni in ah zong lamen ung ei maw. Tua in ah U Suan No la khat ngaikhawm ni. Tua khit ciang question na dotsak nopte uh mate, hiah comment a ngat le te ken hong na dotsak ni ei. Tua hi leh i tel loh tampi tak zong tuzan in ah ken zong ka tel tuam om mah bangin ah live en ten zong tampi tak tel tuam dingin ah hong lamen ning maw. I theih loh man a social media ei i hat loh man a mate, i Zomi lamte, i ZRA lamte i hat loh man a kosiatna bek kithuak in ah i hoihnate i gen hun ta mate, i sepnate i gen hun ta. Hong kokote i lai bekbek mu ahih ciang mite in a sia bekbek a hong mu ta e maw. A sia bekbek, bad bekbek, bad review bekbek kingai in ah ei zong i sepna teng, i hoihna teng en zong i pulak hun ta. Tuhun pen social media hun ahih ciang a ei lam pan a zong tampi tak thasan ni. Zomi pan a Zomi hing a ci, Zomi hing ci a kip tak a a lenten mate. I Zomi hihna pen, i identity pen maw, nakpi takin a kip let takin a hih ding ah social media zong post ziahziah ding tampi tak kisamsa ing. Ok, la hong phot ni mate, la khat ngai phot ni na, i lungngai kik phot ni maw. Min bang pianna gam nei lawm no, a mi Hello. A la bang tom lo vat dan hi na maw. Sorry, sorry. Ko na pau zuahzuah ke. Ko teng zong na, ka kimuh sunsun uh cina na pau ziahziah uh na. Tuni thute bel zak nopsa mahmah ding hong lamen ing mate, kei bangin zak nopsa mahmah ing e. I theih lo tampi tak kithei tuam ina, Zomi koicia pom ding, koicia panpih ding cih zong tampi tak kithei tuam mate. Tua ina, Pu Thangpi pen tuni zan mate hi, Zomi Women Power tawh hong kihel pen angtang lo mahmah ina. Ca thugente zong zak nopsa luai ciang mate. Zomite mailamah koicia hi dana mate, i bangci ding a, i sanggamte ci ding maw, lumiocate ci ding maw. Tua dana mite i tui thomu au a mate. Kei bang ka gengen pe hi generation a hi dana Zomite kilemlohna pen beisak nuam e. I takhang a mate, i tate bang hi siang gen leng, ko tate khong bang US piang vive hi na mate. Zomi cih nungsa amau tua Zomi pen pom ziau tua sungah ei i problem ci ding maw, ei i a suk a thui teng pe amau bang a tel vet lo ai maw. Tua dan limlim amau khet a om nawn lo ding deihsak e. Tua i ciang ken bang social media kei kia en numei khat ka hi hanga ka fight kena pen tua hang ai ve. Ei i next generation ah tua dana Zomi lakah buaina om nawn lo ding, i veka kipum khat ding, ki-it ngiat ding cih pen ka lunggulhpih hi mate. Tua dana i ki-it theih nangin a ei teng i lungsim teng koicia puah phaleng hoih ding cih mate. Nang themkhat nang i muhna, nang i hoihsakna Zomite hici ni, hicia kipum khat ni, hicia kalsuan ni cih nang i idea nei ahi zong, nang i deihsakna nei na hi zong mate, nang tua teng gen inla. Tuzan live zong nai nih le lang sung mi 400 val 500 bangin nong et keu zong nakpi takin a lungdam hi da mate. A tawpna lamah zong a pai hi ding ina, tuni live pen bel kong gensa dana fundraising live zong hi lo. Tua hangin a star hong pia zong mi tampi tak om uh cin nakpi takin a lungdam ina zong hong pia ziahziah lai un la mate. Pu Thangpi kiang panin a Zomite koicia kipum khat ding, koicia kalsuan ding, koicia lungsim puakzia mate, koicia neih ding cih nang i hoih na sak dan themkhat hong hawm sawn lai in ci nang request hong bawl nuam ing ei maw. Lungdam ei, Pi Masu, tuni tak tu ciang hong en teng zong lungdam ei maw, ko teng mang ciakciak ung ina, kei bang zong thu thak ka zak tampi om. Tua Pi Masu hong dotna lian bel, kei personal view tawh hong gen hi zaw ning ina, mipi ina hoih i sak le zong, mailam un ah bangci dei a, koi dan ina sem thei ding hiam cih hi zaw leh maw. A masa ina bel i Kawlgam ah pen i khankhiatna hong ki brainwash na ci mai ni ei maw. I Kawlgam i system pi ina hong ki brainwash masa e maw, galkap kumpi in a lau ding kici bangbang, bangci dei a tung pana a kipau thei lo ding zah khat a hong bawl uh e. Tua tawh khangkhia e, ei mahmah zong maw. En kei i tuah khak lian bang zong hih, Malaysia tungin Malaysia UN sep ciang nang khat human right kithei ci ni maw. En human right kithei, tua mah peuhmah pen human right kithei lo, i mindset pi khat pen ah bang om hiam cih leh hong kici bangbang tawh kalsuan ding. En i Zomi sungah pen bangci dei a kici bangbang zong bel hi napi ina i mindset khat a pen a pi a yu kisiam lo e. A pi a yu maw, khat le khat kingih dan khat kisiam lo. Dialogue kipau nuam tek, thu bel kithei tek e, hiang a, a pi a yu pen haksa kisa. Khat ina gen ina tua ei a tawh kituak kei le bitsa bangci dei a, a pi a yu dan khat tua mutual understanding pen tua mindset khat a kisiam taktak nai lo khat in kei bang mun. In bang hang ina tua ci thei hiam cih pen den a i gen i, in ki brainwash na khat lai hong kisimsak lo hi pah kote. Tun a tamzaw pen lai sim sanga, i sim sanga a gen, i gen ding ki uk zaw e maw. Ai cianga ei Zomite na lai sim lam khangthakte na hanciam ina, tua tungtawn hi leh lai na pen thu tampi tak hong hilh. Tua i gen teng mah zong a bangci dei lai i simsim ci mai ni, i khin khaikhai teng ci ni maw. Tua teng a kikum i cia lai simna ina pen i muhna hong zaisak ina, i thutuah nading pen lampi hong naisak mahmah ding cih tua a khatna hi en la. A nihna ah pen hih i makaite bek hi lo, a nungzuite, bangci dei a, a nungzuite i idea neih khat pen a makaite ni san siampih ding thupi sa ing. En tun kei bang nasepna ah hong genteh leng hi, ko human service sungah, kei nuai ah mi 15 om ei maw. Mi 15 in ah method khat pen implementation hih ding ciangin ei bel a makai napi in ah ut bang a hih leng zong kingah sam e. Ahi hang a a hoih ding taktak pen, kalsuan zia a hoih ding taktak pen ei kiang lian sang a tua nuai ah sem taktak, field a nasem taktak te in ah thei zaw e. Hih ci leh hoih zaw ding hi cih thei zaw ve. Ahih ciangin makai hi napi in tua makaite in ah ei makaihna bel hi mah, tua pen a gawm tuah ding ahi ding ci ni maw. En hiang a nungzui hih field pan a hong pai idea pen hoih zaw thamtham. En ahi hang tua khat gen, bangci a mi 15 pan a khat i gen khat le khat kibang kim lo e. Ahi hang ei gawm tuah siam ding. En amau khat a bekbek zong bel la le hang bias cih Mangten maw, kilang muh lian le ne bias, ama mi zui hi khong, ama mi hi khong kisia bai bangci a lang zui le leng maw. En makaite in ah hi a field pan a te, i nuai pan a te i gen pen ngaih siam ding, tuah siam ding, en ei deihna tawh tuah thei ding, ei deihna khempeuh pen khat veivei 100% a i zuih loh hun zong om. En, tua khat i ang ci dia makaite in ah kei makai ang ci dia vek khempeuh a i paipih, i deih bang a i paipih nuam luatna khat zong pen, ei sungah i thanem mahmahna khat in ah kei bang mu ing. En, tua khit ciangin ah Kawlgam ah pen i khankhiatna pen corruption tam, makaite, galkapte zong kumpi corruption cih ciang, lasa muh tam in ah tua pen i zat khak loh ding. En leitung a bel leitung makai, kumpi makai khempeuh lasa muh om den ci in ah tua in ah i society deihtak a hong susia. Innsung nangawn ah zong hong susia, tun innsung bang ah zong nupa sungah, theih loh kai in ah sum zang hi leng tua taktak a pen bangci a i lang i theih loh khat i a zang i ciang a la bangci a lasa muh bangci a, a bangci a, a theih loh kal a zang, a simzat, ei tuam ding a simzat, ahih ciang a innsung nangawn a tua piahtana me. Ahih ciang a kipawlna lian ah pen, lasa muh pen kidop huai mahmah, a kua kua maw a neu a lian panmun i neih nak leh tua. En hi na khat, South Sudan bang zong amau gam ngah khin uh. Ahi hang ngah khit uh hang a, amau zong minam tam uh ahih ciang a, a minam lian Dinka, Nuerte a nihna, tua ciang Shilluk cih khong a tuamtuam amau a tam thumna, a tam lina ci maw. En Dinka bang bel a tam pen hi in ah, amau a tam pen ciang a, amau denai cih sipuai khempeuh le tawpna ciang a corruption sang in ah, amau le amau zong kithutuak nawn lo, a khantoh ding zaw a na tai zo lo. A deih gut bel ngah uh, gam uh ngah, ahi hang a bangci a deih zaw a khantoh lohna tua hang in ah, en kipawlna khat ah bangci a kipawlna hi i Zogam in ah i khantoh nading le Zogam i khantoh nading lian, minam khantoh nading in hi a dangdangte pen a neu lam a ngaihsun ding, a bawng a bawngte pawl maw. En hi i Zogam lak ding gentehna in Zogam khantoh nading hi sem ni ci tua target den a pai thei ding cih tua. Hi leh mailam hun ah, ei a ding in ah i khantohna khat ah hong nuam ding hiam ci hi. En tua teng nam thum ken hong gen ning ei, lungdam mahmah ei, hun nong piak uh a thum veina ka gen hi na. Tuni beh ei hun hi gen ziahziah ding hi lele. Lungdam mahmah ei. Kumpi aw, kumpi aw, nang gen sawk le maw, U Sawm Lian. Lungdam ei. En a question pen bangci leng Zomite kipumkhat thei ding ci hi ven maw. En, i kipumkhat thei lohna diakdiak pen a tangpi in ah, minam khat, pau khat le khat kikal zongin tua teng pan a hong paipi pen hi sang mah beh le khat, phung khat le khat, a khua le a khua cih khong hin. Nidang bel i khankhiat dan pen i Zogam sungah ei Zomite pen kitual niam mahmah in ah i khankhiatna pen. Tua hi in ah, hiah thugen tua Topa Lian Khen te khawng ahi zong, Sia Job Thawng No te khawng ahi zong, thu gen a ciang Tedim te gitlohna cih pen gen thei zel lo hi ve maw. In ah, tua hi in ah, a Tedim te gitlo zong hi, i ngaih, nidang a i khankhiat dan pen ei khua khawng ah khat hong pai leh tua kiphatsakna maw, mi neu etna, vuangvuang nopna cih ciang khawngte lungsim kinei in. A tua dan teng hang a mun dang pan a hong paite bang, a diakdiak a i sanggam Zo kampaute bang in a simte cia hong nget theih lohna uh pen a diakdiak a tua dan a tamzaw pen khuapi sunga kiteng lo in a khuano pan a sang i kah ciang a, a khuapi a ten tawm khat hong simmawh to. A khuano a te, a tua i ciang a, a tua teng pen i lungsim ah om den e, tham den tuni ciang dong. Tua hi in a simten Zote simmawh cih dan pen lungsim zong hon khat om maw. In a, a Zo la sim kia hi lo in, Tonzang bang ah, ya Pu Thangpi, ko ka neu a kipan a khang khia hi in a, pawlpi khat ah. Ko zong pen ko khau dal khai hi in, gungal mi kici phadiak kai ve ua. Ai ciang a Tonzang ah i va ten ciang a gungal mi i hih ciang a Tonzang mahmah pan zong khat veivei gungal mi cia kisimmawhna ahi kei phial zong tawm khat inntek ten pen lengnate bawl dan khat om veve maw. Ki bang ci ding ia, discriminate pen ci ia ei pau a kilangbawlna ci ding maw, ai kei leh bang hiam khat a tua om tawntung e. Tua hi in a ka cihnopna i khankhiat dan pen nidang a thu saupi kimu lo. In a tua dan nengneng tawh kipai toto in a, ei khang ciangciang ah tua dan kituak lai ai hang, hih khangthak a bel tua dan lungsim kipua khol nawn lo maw. In a kikhangto tektai cia koikoi a i om zong in a mi kimawk simmawh cih theih om nawn lo e tu hun ciang. Zin a Pu Thangpi cih dan a human rights khawng ai zong i khantoh dan khat, Pasian thu sung ai zong, hih leitung thu ah zong tampi tak kikhangto ta i ciang a tua dan a mi simmawh mawkmawk cih om nawn lo a tamzaw. In a ei ciangciang laite in a i lungsim khat nidang a pen tua khat le khat minam pau kibang lo sung kisimmawhnate kipuna mahmah lai in a tua teng tawh ei khang ciangciang in pen tawm khat kilem ding haksa kisa lai maw. In a ai hang tuate pen nusia in a i khangthakte tuate khong i hilh nawn loh ding nidang ciang kei bang tua hoih sam maw. Tua hi leh khangthakte bel amau a pau tuamtuam a kileh nidang dan a kisimmawhna cihte amau thuak nawn lo a cia thei nawn lo cia amau le tangthu bek hi ta lel in a, tun hih US bang ah kei ka lawmte Phaitu khawng a kipan Zo kampau tam mahmah e. Kiho zel in a bangci leng kipumkhat thei ding cih khawng i ngaihsut ciang a ei a upa lam teng pen i thuakna khat le i tuahsana teng tawh haksa kisa in ai hang khangthakte peuhmah amau tua dan ngaihsun nawn lo e. In a tun i bang Zomi Innkuan khawmpi khawng bang ah khangnote Zo kampau hong pai tam mahmah ta lel e. Amau zong nuamsa mahmah lo. Atlanta khawng a pawlkhatte bang a UZO khawmpi sang a ei kiang khawng a ut zaw cih dan. Amau khangno khat le khat kikal sungah tua dan conflicts om nawn lo e. In a amau kithutuak mahmah lo, tau kiho thei mahmah lo. Tua hi in a ei upa lamte pen i tual niam lai i khankhiatnate kimangngilh thei nai lo in tua teng kipuapua lai khan a ei hun a zong mangngilh sawm leng tuate pen bang hang a kitua cih kha cih khat i kisimmawh khak le zong i kigen khak le zong tuate kan in a ahi thei thu hi ei cih khat sang thei leng bel nidang ciang kimuhdahna tuamtuamte om kei limlim le bel ei Zomi sungah kei bang tua kipan i khangthakte bangmah khaici hoih lo kituh tuh lo dingin maw. Tua dan khat hi le bel mailam hun ah kikhangto kipumkhat a kipumkhat zo a lamen lai ing maw. In a hih thautawi kipawl lam sang a bel makai khat le nihte i angsung deih man le na khat in a naupangte bel tun ei a te zong ZRA sunga bangci ding a Zogam galkapte le PDF sunga te zong amau a kithei mel theih lawm le gual zong om ding a kiho thei tampi tak om lel ding e. Ahi hang a hih gamdang khawng pan a te pawl a kam tam lo teng ai kei le makai khat le nih i kipawl nop loh man tua khawng tawh a kibuaibuai lai hi sa kei bang maw. In ei a upa lam teng hiam bangci ding hiam om nawn kei leng hoh i kilem mai tam cih khat ngaihsun veng a tua kisai maw. In tua teng kuppih nuam hi ngei kei muh dan ci mai ni. In a bangci leng kilem thei ding cih khat ai ciang maw. In khangthakte bel a lungsim siang mahmah ta. In a ei tawm khat khet dau ciah pan a khangkhia kha laite tuate i lungsim zong tawm khat khangto lo zaw deuh lai maw. Tua dan khatin muan ngei lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei, Pu Sawm Lian. Hi mah ei, ei khang in a hi dan i buaina teng bel beisak leng ut mahmah hang ei, kei zong ning cih taka ning ing mate. Online pana a poi mahmah pen hi social media pan beka thu kithei hi napi in social media pen a hoih lo lama kinak zat lua e maw. A dika pen fake account mate, a mi hong kithei kei ta cina. Mi a ut banga ahi aw, ahi lo aw, ko dikdek ci khong pen ei mi laka nakpi taka kizang ina. Mi a dangte i party khong a zangzang uh diam bel ken tel keng ina, ei Zomi laka bang suksia mahmah sang ina mate. A diakdiak in kei bang bel nisim ina hong ko zo ina, kum nih kum thum bang ko zo hi zen ina mate, lamdang zezen bah khat veve ciang a bang hi zezen hiam cih kei a om ina. Kei hong ko hanga gualzo ding hi leng mah bel amau a gualzo lo ta ding e maw. Tua ina mi kona bek tawh zong gual a kizo hi peuhmah lo ahi cia mate. Dena U Sawm Lian gen dana ei teng bang om nawn kei le i next generation a bel amau bel tua lante khong tawh buai in zong um nawn keng mate. Hong buai nawn kei le zong deihsak hang. Tun bang hi Zomi laka hi zahta buai ahi cianga. Ningkum tu kum bang ko innkuan bang mate ko sep ding tampi tak a sem man lo lianga hi Zomi a ding cia kuamah nong theih lo hang mate, i hun i nai Pu Thangpite pawl in bel thei in cin mate, meeting zan sim. Tua meeting hun sunga i sep ding mate, sumzonna ahi zong mate, family time ahi zong tampi tak pen a kisem, hun hoih, hun manpha tampi tak a kikhenkhia e maw. Tua teng pen i kipumkhat loh luat mana i sungah tampi tak damage ahi cianga tua dana, tun a bangci de, a kipuah kik kik, a kipuah kik kik kei hi na. I hun i naite zong tampi tak mapa mah ina mailam ciangin a hi dan ina bel om ding ina kei zong ut lo kai cianga tulaitak kei i hi zawhna, kei i voice power neihna ci pak o, social media pan kei zong fight ci taka a fight kei khat hi na. Hi live hong en a kuamah peuh in zong mate, i Zomi hihna len tinten ina, Zomi mah hing kicite ta leng tua teng hong veng ding hi ve aw mataw. I kicih ngam loh cianga mate a langkhat lamte Zomi a sukham nuam tengin nuamsa lua e maw. Tua ina, tun bang kei bel tuni ZPCC ten zong thugen ding a hong cial ina. Ka ut teng gen kha ning ina hong gen nawn dan ning ei Pu Thawng Zam ci. Ken hi live om ding zong sa nai lo ina mate. Tua ina ko numeite bel gen bang lak le i lungsim a om teng zong kigen kha gawp thei ina. Tua zah ci mai ni ina. Pi Lulun nang na u so mate. Conclusion ding ina a tawpna ding ina nang hong gen in la mate, tua tawh i live khak leng mate. Bang hang ci le tun nai 10 hong val, nai 2 val bangmah kigen ina. Hong etsak mi tampi tak zong om ina nakpi tak ina lungdam. A share nai lo ten zong nan na share sak un la. Tun Pi Lulun kiang pan mate a gen nop teng, a sungkhiat nop teng tua kal khat sung Zogam buaina tawh amah bang an ne zo lo, a lungzing, a lungkham tua teng khempeuh hong sungkhia ziahziah in la tua khit ciang i live pen a tawpna lamah pai ni mate. Kei gen ma Pu Thangpi khawng hia, Hau Niangte, Pi Hau Niangte. Na gen nop uh om lai hiam, nong gen masa ve vua leh. Kei a tawpna ding ai ciang a Pi Ma Sui na ta. Kei gen khit ciang khawng a hong gen nuam, ka gen nop om lai hi ve khawng ci kha leu teh. Pu Sawm Lian om hia? Hong gen lai ve, na gen nop uh om lai leh. Om nawn. Om nawn kei, lungdam ei tuni, Zomi Women Power te live a kong kihel khak maw. In mai lung un ah, tua lai na hih zelzel ni ei, tha ngah mahmah ing ei. I ven. A tua na bang tuni bang kong ka dot lian question teng ai zong, dong teng ai zong bangmah maw, planning om lo bangmah. Tuang dong ding tua na kiging in ci om vet lo mate, kei zong ka lungsim a om teng dong ina, amau zong a lungsim a om teng dong ina mate. Tua ina mailam ciang a ina bel tua Kawl pau a mate CNF te theih ding khong a i speak out nop level mate. Nasia takin a kiging ni e. Minam dangte a zong tampi tak a kithi au ding a i deih level maw. Kiging khol ding a bang mi khun kidong ding, bang dan a kidong ding ci khong zong ei lam pan a mate. Them khat preparation khat nei leng bel hoih zaw e, thi au zaw e ka cihna hi e maw Pi Lulun. Nang den a Kawl lai a gen le te hoih ding na cihna tungtawn a mate. Bang ni ciangin a Kawl pau a live khah ding. Koici a social media teng reach out ding cih maw. Tampi tak a kikhel zawh kei zong nungkum a i speak out te bang tampi tak ka lawm. Halkha lam teng bangin mu maw. Halkha khempeuh zong a CNF na hi tuan lo e. Tuni gen dan a Zomi lak ah zong i vek vua Zoland hi tuan lo e na thei a. Tua dan e, amau khempeuh zong CNF na hi tuan lo cih dan e na. Amau CNF makaite tungah i reach out ding i deih le pen ei lam pan a zong tampi tak preparation bawl ding in a. Masu nang hiteng hiteng dong o, ko hiteng hiteng dong ding ci setset in a. Nasia takin a. live khah khah ding na cih uh le bel kei bel host hong sepsak thei lua maw. Tua khat zong kipiakhia ing ei cih zong gen nuam ing inah. Maikal khawngah tun hih i Zogam ah tua dan a buai kei le zong mate, a makaite tungah a zaksak ding i deih le zong tua khat zong kiging khol ni cih zong gen nuam ing mate. Ahi diau, Pi Lunlun? Hi e, hi e. Tampi takin a kiging khol ni, tua dan live te bel tuni taka live khah ni e, ZDF ten live nei lo cih tua kikhah ziau hi inah. Bangmah kigin kholna om kei mah ta se le hong dawng no mate. A question dong bel baih zaw inah no hong dawngte siam leklek mahmah uh ten nakpi takin a lungdam hang e. Tun Pi Lunlun in nang deih zah hong gen inla mate, tua kiciang inah tawpna thu nasia takin ah hong nei inla, tua kiciang a tuni hih Zomi Women Power Live pen a man hi lo dia mate, thu ngen khawm ni ci ei ciang mate. Inah lungdam mahmah ei, tuni pen ko pen masu ci sama a emergency dan khawng a live khah suk ziauziau, kithutuak mahmah bilbel hi ung ei mate, nupi teng kithutuak mahmah. I Zomite zong ko zah in kithutuak leute maw mate, bang hang inah i gam hi ci lawmlawm ding hiam cih khat. Bek tham lo inah tua dan ka hih beng, ka sap uh ciang inah, hong thupi sim a mate, kote tawh hun hong pia hi a, Pu Sawm Lian le Pu Thangpi tungah zong nakpi takin lungdam ing. I pankhop ciangin etlawm mahmah hi mate, i minamte a dingin zong khamuanna hi. Tua khit teh, gen ni ci leng Zomi thu pen a bei thei ding hi lo mate. Tua a ngai kei ko pen special chance a ngah Pasian hong pia kha ahih manin mate, ko genkhiat nading chance a nei hi ung. A genkhia thei lo mi tampi tak i Zogam sungah om inah, tuate i tanga zong hong genkhia ka hih manun zong angtang ing, a ut khempeuh in zong hih dan inah genkhiatna khuan nei lo ahih maninah ko kong genkhiat khak zenzen uh zong lungdam ung. I cihsa mah bangin ah mipil misiamte nong genkhia nuam hileh kote tua nong muh teng kidawk lo ding ka hih manun ah, puaipi mah ni a kong hia i ci phial zongin ah, ka gam le ka lei vawh, i gam le i lei a dingin mate, pauna pan ahi ta zong taphet talan, o ta chette ta puam mah a ka pau en khak manun zong nakpi takin lungdam ung mate. Inah i hihna san taktak, i nam le i gam it le i tel taktak le hang bang hanga dai dide thei ding i hiam cih pen kei i ngaihsutpi zong hi. Inah i Zomi kici veve, Zogam it kici veve, Zoland sungah zong tampi tak om ding hi. Tua ahih maninah, dena ka cih banginah na dinna mun man, na direction a man kei leh a manlangin hong kileh in, Zogam in nang hong ngak hi, Zomi in ah nang hong angva, Zomi ah ki-angvan in khat le khat khut kilen ding hi hang cih mate. Kei lam panin ah hong gen nuam phapha lai ing, hih danin hi hi le hang den ciang namdangten hong valh tum taktak ding ahih manin ah, kigawm mengmeng ni. Inah gal i tai ding i kithawi zah in mate, gal deih lo inah, thu ngen inah kithawi leng Pasian inah hong hu lo ding a hiam cih khat mate. Tun zong i Tedimte kisia kicip nai lo ahih maninah na om omna mun pan unah thu na ngen un, i Tedim khuapi sungah gal hong tun loh theihtheih nadinginah, thu ngen ni, thungetna tawh dal ni. Ei ut le ei lamet suahtakna inah mipi teng khempeuh galtai ding, inn le lo nei lo ding cih dan, democracy dante ei lamet hi lo ahih maninah, tuni inah i ngaih i lungngai phapha ni, lungngai ngaungau ni, i gam dinmun lungngai phapha leng khasiat huai hi. Pasian hong kihel lo a phamawh hi. Pasian sam tek ni, innkuan sungah i mipite dah in kapin a omna munah nang nuamsa mahmah inah Zomite kitawngtawng, ZRA te tua ci, tuate tua, Zoland te tua ci, tua ci i cih pen a nak khasiat huai mahmah ahih lam tel le hang, bang hanginah, mi pangbel inah om ding i hi hiam? Ei le ei kithutuak taktak le hang bang hanginah mite i simmawh dinga om om ding ahi hiam? Nupi naupang teng nong khualna unah makaite, hong kiniamkhiat tek unla, i gam i lei migilote khut sung paninah nong hut nading unah hong thum ngetngut ung ei mate, hong thum ngetngut ung. Gennop pen tampi tak om ding hileh zong mai-ah zong hong om to veve ding ahih maninah tua ding zong i sit lel dinga, Pasian inah hunpha hong pia a, lem a sak leh zong maikal Wednesday ni ciangin hong live kik ding hi ung. Tua mun sanah zong tuni tan ciang, tha nong piaknate uh hangin lungdam, tuni pen live zong sum zong, donation zong kisam mahmah e, tangvalte a ding mate, kau ngam lo bang hiam cih leh. Mite hamsa lo kha leh, laisim a sum dong den cih pen zong mate, bang hi mawk hiam cih khat mate, hih tuipi gal a ten zong ko zong pen, thalawh tangtang mah a kuamah sum mawk ngah zong om lo mate. Ina, kong khen a kikhen viauviau sumte ahih manin, nisim in a live sim a sum va don detdet kei zong pen mipite ana huai mahmah sa hing mate. Ina, pawlkhatte ina, mite gante khawng a deih dana kapto ziauziau. Gan tua zah hong pia vo ci ziauziau mate, zong ki-awisa peuhmah ing mate. Mite neihsa min hih gan khat khawng, tukum in khawng leng, ka ta sang kah nading, ka innkuan vua ding, ka puanlum ding uh, cih dan ina a ngaihsun kawmkal laka en ana tak tawh a gan khawng uh kaptuksak ziauziau, a sumte uh laksak ziauziau cih pen i din, ka gen theihna zel dan mah in, i din nading pa mai-ah mi khempeuh i sih khit ciangin Pasian mai-ah kiding ding hi a, tua ni ciangin a nasep a hoih mah ding hiam, na lung a kim mah ding hiam? Tuni na ka gen zel mah bangin Zomi a dingin sepnate ah Pasian mai-ah kisuanna ka nei kei a, bek tham loin itna, deihsakna man tawh ka sem a, hih bangin ah Zomi hing cih pom in ah ka genkhiatna hangin ah Pasian mai-ah kisungsuanna nei lo ka hih manin, hih Zomi ka hih, Zomi ah dinna pen Pasian in hong thukimpih mahmah hi ding hi cih mate, na up kei vua leh thu khat, a hoih lo, Pasian deih loh khat sem un, Pasian mai-ah kisungsuan ding hi uh teh mate. Tun zong minam mah langpan taktaka na om uh maw, Pasian mai-ah na kisungsuanna khat uh om teitei ding ahi maw? Tua pen hangsan takin hong pulak ngam ing. Bang hiam cih leh Pasian in nang Zomi a hong bawl mate. Ina Zomi na langpan leh hong bawlpa Pasian a langpanna tawh kibang ahi cih pen i tel mahmah ding, i tel mahmah ding. Leitungah Pasian tampi tak om a mate, a hiang Pasian man khat bek om. Pasian in chance hong pia a, biakna na ut ut nang bia thei, nang deihtel a hong koih hi. Ahi hangin minam pen nang deihtel dinga hong koih lo a, na pian limlim a kipan a Zomi a piang na hih ciang a, kei ka neu lai Zomi mah hi veng in a, hua a le dan a thet ciah tan ciang a kei Zomi uh in ut nawn lo in a, laih theih cih dan nam hi lo hi. Gamdang ka tun ciang ka Zomipihte haisa lua ka hih ciang ken ka minam laih ta cih dan nam a Pasian in hong koih hi lo hi mate. Pasian in a, Pasian na leng bohdahte a utte biasak lele. A hiang minam pen ut dandan a laih khuan hong piak lo. Zomi na hih leh Zomi a hong bawl hi cin a, hong bawl a. Zomi a i pian leh Zomi a si ding i hih manin a, tuni in a, a kikal ah thangik bangin engsuk engto lo in a, i hihna man tawh, i dinmun man tawh, i sih dong in a, i minam le i Pasian a ding a citak mi manpha, mi malkim i hih nadingin Pasian in tuni live a ngai le a enkhate tungah thupha hong piak hong pia ta hen. In a ken tawpna hong ngen ning. Topa, nakpi takin ka lung uh a dam hi. Tuni live hi ciang nong zawhsaknate hangin ka lung uh a dam. Tunin Topa Pasian aw, ka gam sung uh, ka leitangte uh, ka khuapite uh le ka minamte uh ka ngaihsut uh ciangin ka dipngek uh na-in, ka laitangte uh na-in sep theih bangmah a nei lo hi ung Topa. Online tungah huih lakah ka kamte uh, Topa, ka kamte uh tawh a ka genkhiatna sim uh lo uh cihna ding a thei lo ka hi uh hi. Tunin Topa nangmah Zomi a hong bawl Zomite Pasian in a, aw hong en inla ka Zogam sung va daihna hong pia ta in. Tunin ka Zogam leitang uh thupha hong pia inla bitna hong pia ta in. Bitna taktak Topa nangman nong piak kei leh ko le ko in bitna a bawl zo lo hi ung. Topa aw, tunin ka nu ka pa le ka sanggam ka unau ka it tampi tak uh galtai in, cik ciangin a thau in a ka thaute nong kha kha diam cin lunghimawh in mi tampi tak omna sungah ka makaite in zong Topa hong hu zo nawn kei. Tunin Topa Pasian aw, nangmah in hong hu ta in. Mimal kim nangmah angvanna hong ngahsak ta in. Nangman hong nusia ken Topa aw, na mi Israel te na paipih mah bangin Zomi a nong bawl manin Zomi gam leitang le Topa Pasian minam hong pia. Topa nangmah na hih manin miten bangbang a ci zongin leitung a bei mateng Topa Pasian aw, Zomi nam le Topa Pasian aw, Zogam kip ding ahihnate tuni in ah hong do hong langpang mimal khempeuh in thei hen la. Aw Zomite Zomi a hong ciah kik in ah, aw a minam hong bawl Pasian tungah lungdam kokhawm dingin ka min ka minam bup un ah, aw Topa Pasian aw, khut kilenin nangmah kiangah biakpiakna kong tun ni, kong tun theih ni dong un Topa aw, tunin ka Zogam uh hong siansuah ta in. Ka Zogam vuah Topa Pasian aw, thumanna Topa Pasian aw, kipholak hen la. Meigong tagahte kisimmawh kei hen la. Khat le khat tuthaute in tugawngte tuancil loin, aw tuthaute in ah amau nek an nek loh ding tui teng pen ninsiasak loin, aw tuthaute in ah aw mite nek ding teng khempeuh aw susia cih bang hi loin, aw mipite zong khat le khat khut kilenin a zawngkhalte domto in, a thahatten a zawngkhalte a panpih dingin minam ki-itna Topa Pasian aw, nangman kote lakah hong pia ngiat in. Topa aw, nangman Topa Pasian mimalte khat veivei ciangin ah ka kikhuanlot zawh loh zah dong un ah Topa Pasian aw, kiko khial kha thei hi mah hi ung. Hi mah ta se le hihte tungah aw mawhmainate kingenin Topa Pasian aw, khat le khat nangmah sungah aw Topa Pasian unau khat ka hihna, Zomi khat ka hihna uh kitelin a sau bei loin Zogam ah zingvai a hawm hong hawm in ah daihna nite, bitna nite nong suaksak ngei ding utin ka Topa i Jesu Khazih min suangin ka nuntakna ka hun ka vai khempeuh uh aw hih ciang nong zawhpihna lungdam thu ko kawmin thu kong ngen hi, hong san ka Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei. Lungdam ei, tuni tak live nuam taka a zo hi a ngei mate, comment te i sim ciang zong mate i tel loh thu tampi tak kitel kici ngelngai in ah, mailam ciangin ah zong hih sangin ah mate a nasia zo question and answer tham teng pai lai ding hi. Zomi Women Power follow ahi nai lo ten na follow sak ziahziah lai un ci hi teng panin ah hong gen nuam ing. Tuzan i vekin ah mangpha ci ni le Kawlgam lamah te bel sun pha maw na vek un ah maw. Bye bye. ZDF zong live khawm ding, We Love Zomite zong live ding hi cih khat maw, tua zong na na theihsak vo. Okay, okay, tha pe ding. Live Kawlpau tawh zong live le hang live ding maw. Bang hiam cih le media lamah kilal luai ciangin ah, media lamah panin zong khat vei Kawlpau tawh Kawlgam buppi theih dingin ah, genkhia lai ding hi hang cih mate tua. Ci ni le mate i vekin ah maw, zan pha maw. Zolei von tawi lia le tang, lungmuang tutkhol lai ding maw? I Zolei gam nuam en dih ve. Zolei tung nunau bang kal, von tawi teng do gal kisia, bia bang a sun ding, tunu in nang hong sam e. Luan khit hong sam, Zolei tunu in, Zolei hong sun un, ci-in nang hong sam na. Zolei von tawi ten, sian mang a san na ding, sian tawh pai bang tawh, kia bang sun ding ni khuai aw. Zolei mual le guamte a, tulsing palte lawmsa, a lelna a vate tau ngeungeu. Zodam hui khi hong langin, vakuaiten hong bawm liailiai. Sian mang hong piaksa, Zolei gia bang sun dih ni. Luan khit hong sam, laizu bang sia zo ta. I Zolei gam nuam en dih ve. Lungmuang tut khawl lai ding maw, sangsa bang kivakvai ta. Lungmuang kei si ciang, vontawite zu bang sia e. Luan khi ka hong